Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктабыт. Саха көрдөрөр иһитинэр компания саҥа күн биэритин саҕалыыр. Итиэннэ 2 чаас кэриҥэ быһа эпииргэ эһини кытта мин бииргэ буолуом, Саргылана Горохова. Бүгүн оттон сэтинньи 18 күнэн дэлэ күнэ бээтинсэ, номнуо өр күүтүллүбүт өрөбүллэрбит тигинээн кэллилэр. Оннотон бу 2 чаас устата эпиирбитигэр туһалаах сүбэлэр-амалар, сюжеттар бар буолуохтара. То буоларын курдук, дьэ бүгүн халламмыт туругун кытта билсэбит, салгыы күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэрин болҕомтолоохтук истиэххэйин. Киин улуустарга бүгүн сарсыарда 13,9 градус тымныы, күнүһүн 7 11, илин эҥэргэ 17,31 градус тымныы буолара күүтүллэр, күнүһүн 9-12, соҕуруу улуустарга 9-18, күнүһүн 6-9 градус тымныы буолара күүтүллэр, Бүлүү бөлөх улуустарга 6-9, күнүһүн 3-5 градус. Өлүөнэ алын тардыытыгар 14-16, күнүһүн 13 градус тымныы, арҕаа улуустарга 4-8, күнүһүн 2-3 градус тымныы буолуоҕа. Халыма индигир улуустарга 9-8, күнүһүн 9-6 градус тымныы. Дьааҥыга 7-16, күнүһүн 6-9 градус тымныы буолара күүтүллэр. Соҕуруу арҕаа улуустарга 13-6, күнүһүн 12-18 градус буолуоҕа. Дьокуускай куораттар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 4 градус тымныы, салгын баттааһына 754 миллиметрга тэннэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруу илин сөкүндэҕэ 754 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 8-10 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьэ, ити курдук халлааммыт туругун кытта билистибит, томороон тымныыбыт дьэ номнуо тиигинээн кэлэн иһэр. Хайдах эрэ саҥа дьыл халгына кэлэрэтин кэлэн иһэрэ номнуо биир эрэ ый хаалла, онон хайдара киһи сүргэтэ көтөҕүллэрэ олус үчүгэй. Онтон салгыы дьэ республикабыт туох холуну бэлэмнээбитин салгыы көрөххө. Үтүө сарданан эфирге сонуннары көрөҕүт. Эркээни хочото диэн бэйэ продукциятын оҥорон таһаарар территорияларга Хаҥалас улууһун Төхтүр, Өктөм, Дьэр, Нөмүгү нэһилиэктэрэ уонна Покровскай куорат киириэҕэ. Маннык быһаарыыны регион бырабыыталыстыбата мунньахха ылынна. Санаттахха, Эркээни хочотун тэрийии туһунан сорудаҕы атырдьах ыйыгар Айсен Николаев таһааран турар. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков эппитинэн, эт аһы оҥорон таһаарар кэмбинээт, эбии аһылык сыаҕа, дьоҕус көлөнү оҥорор, эмтээх оттон фармацевтическай бородууксуйаны бэлэмниир эбийиэктэр тутуллуохтара. Ааттаммыт нэһилиэктэргэ уонна куоракка бу хайысхаҕа билигин үлэлэһэ сылдьаллар. Онно сүүстэн тахса үлэ миэстэтин таһаарар сорук турар. Билет в будущее диэн федеральнай бырайыак идэҕэ урутаан бэлэмниир кииҥҥэ киин куорат үөрэнээччилэрин идэҕэ туһаайар үөрэх салҕанар. Медицина колледжыттан уонна Вверх диэн инновация кииниттэн кэлэн маастар-кылаас ыыттылар. Оскуола оҕолоро пилота суох көтөр тэрили салайарга холоннулар уонна бастакы суһал көмөнү хайдах оҥорору биллилэр. Ону сэргэ мустубут оҕо аймахха хаан баттааһынын сөпкө бэрэбиэркэлиир ньыманы көрдөрдүлэр. 2026 Сахабыт сиригэр «Билет в будущее» диэн федеральный проект саҕаламмыта. Уопсайа ол сылтан саҕалаан 25 тыһыынча кэриҥэ оскуола оҕолоро бу проекка кыттыыны ыллылар. Биһиги араас хайысхаларынан оҕолорго идэлэри сырдатабыт. Сүрүн уратыта диэн бу проект киэнэ манна оҕо бэйэтэ ханнык идэ киниэхэ сөп түбэһэрин тестирование нөҥүө талан баран, кини илиитинэн боруобалаан көрөр бу идэни. Сварщик да буоллун буоллаҕына кини сваркалаан көрөр, повар буоллаҕына тугу эрэ буһаран көрөр. Ол оннук курдук бу проект наһаа табыгастаах дии саныыбыт оскуола оҕолоругар уонна сөп түбэһэр дии саныыбыт. Гагарин аатынан культура дьиэтигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи алыптаах холбука диэн куукулалары оҥорууга күрэх быыстапката буолла. Тэрээһини культура дьиэтин үлэһиттэрэ көҕүлээн худуоһунньук модельер Августина Филиппова 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр анаатылар. Маастардар күөн күрэстэрин айар дьоҕурдаах ыччат талаанын арыйар, Россияҕа, тас дойдуларга төрүт культураны билиһиннэрэр соруктаах тэрийдилэр. Үтүө түһүлгэҕэ өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 44 уран тарбахтаах ыччат дьон мустан айан-тутан таһаарбыт үлэтин болҕомто киинигэр туруорда. Быыстапка ахсынньы иккис күнүгэр диэри үлэлиэ. Бачча элбэх киһи кыттыы диэн миэхэ санаа суох этэ. Ону кыттыбыт дьоннорго үрдээҕин диэн махтанабын. Уонна сайдыахтара диэн эрэнэбин. Бэйэлэрин буочардарын булуохтарын наада, конечно, бэйэлэрин көрүүлэрин таһаараллар эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Саха сахатынан диэбит курдук. Ол билиҥҥи үйэҕэ наар телевизорга, видеонан, ол бу ютубунан иин Инстаграмынан көрөннөр үөрэнэллэр дии. Наһаа нохтубаккалар бээлэри истэрин ис дууһаларыттан айан таһаараллар эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Манан бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүт, тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Тылы үөрэ-көтө ылабыт, оннуттан биир идэлээхтэрбитигэр барҕа махтал, сойбот солоҥҥут иһин. Онтон биһиги салгыы барабыт. 2 чаас кэриҥэ биһиэхэ студиябытыгар араас интириэһинэй, дьикти идэлээх ыалдьыттар кэлэн барыахтара, оттон сырдатан этэр эбит буоллаххына, бары Харчы диэн сериалы көрө истэ буолуохтааххыт, онно сүрүн оруолу оонньуур Екатерина Хоютанова кэлэн ыалдьытты, ону тэҥэттэн буоларын курдук бэйэтин сахсын айар кинигэ кыһалара кэлэннэр саҥа таһарыларын кытта билиһиннэриэхтэрэ уонна дьэ эфирбут устата бүтүүтэ саҥа клип сүрэхтиэхпит, биһигиннин бииргэ буоларгытын умнуман. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон билигин дьэ бу кэлэр өрөбүлгэ, ону тэҥэ кэлэр нэдиэлэ халлааммыт туруга хайдах буоларын тускул аҥаарыттан истиэхпит. Үтүө сарданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран дьөһөгөй сылынан, уонна баай байанай айыыйынан эҕэрдэ буоллун. Сэтинньигэ өтөрүнэн бэлиэтэммэтэх сылаас күн-дьыл турар. Ордук киин уонна соҕуруулуу арҕаа улуустарга. Ол курдук бүгүҥҥү күҥҥэ Өлүөхүмэ диэки баара суоҕа 8-5 градус тымныы, Бүлүү эҥэр улуустарга 10 уонна 8 градус иһинэн, кэлэр чэппиэргэ диэри Дьокуускайга, илин эҥэр улуустарга, оннооҕор тымныы полюһугар аатырар Өймөкөөҥҥө тиийэ сылыйыаҕа. Оннук улахан сис былыт кэлэн турар. Бу былыт кэлэр нэдиэлэҕэ чэппиэригэр дылы туруо. Веб камеранан көрдөххө, Өлүөхүмэ, Ленскэй аннынан мууспут уста сытар. Ол гынан Покровскай аннынан муус хойдон устара биллэ бытаарбыт. Бу күннэргэ уу эбиллибэтэҕинэ өрүс турар былааннаах. Онон бу өрөбүллэргэ сис былыт кэриитинэн саха киһитин кыстыкка бэлэмнэтиитигэр үлэтэ, муус ылыыта, муҥха, от-мас тиэйиитэ, идэһэни өлөрүү саамай тоҕоостоох кэмигэр туттумахтаан хааллын. Аны маннык сылаастар кэлиэхтэрэ суоҕа. Сэтинньи ый 18 күнүттэн 23 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу субуота өрүлгэ түүҥҥэ түөр 11-18 градус тымныы, күнүһүн 10-18 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 28-27 градус тымныы, күнүһүн 26-29 градус тымныы буолар. Уонна бу субуота өрөбүл күннэргэ хаардаах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10-22 градус тымныы, күнүһүн 15-12 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30-33, күнүһүн 30-32 градус тымныы буолуоҕа. Уонна бу өрөбүл күҥҥэ күүстээх тыал түһэрэ салҕаланар, ол курдук сөкүүндэҕэ 10-12 миэтэрэлээх уонна бэлиэнньик күн хаардыаҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр түүөт 17 градус тымныы, күнүһүн түүөт 6 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ сүүрбэ түүөт, күнүһүн сүүрбэ 22 градус тымныы буолар. Оптуорунньукка сэрэдэҕэ чэппиэргэ хаардыаҕа. Ону таһынан бу салгын уларыйыттан сибээстээн күүстээх тыал түһэрэ сабаҕаланар. Өрөбүл уонна бэлиэнньик күн сөкүүндэҕэ 10-12 миэтэрэлээх тыаллар түһүөхтэрэ. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 32-31 градус, күнүһүн 22-31 градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37-35, күнүһүн 32-29 градус буолар. Уонна бу субуота күн манна хаардыыр. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга дьэ бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 15-19 градус тымныы, күнүһүн 15-23 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр дэдэҕэ сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34-35 градус тымныы, күнүһүн 29-33 градус тымныы, дьэ уонна оптуорунньукка сэрэдэҕэ уонна чэппиэр күн хаардыыр. Аны Халаман дигир эҥэр улуустарга. Бу эҥэр эмиэ субуота күн манна түүҥҥү өттүгэр 14-24, күнүһүн 20-23 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 29-26, күнүһүн 24-23 градус тымныы буолар. Дьэ уонна өрөбүл күн, оптуорунньук уонна сэрэдэ күн хаардаах буолуоҕа. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Манна субуота өрөбүл күн түүнү 28-28, күнүһүн эмиэ 28-28 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 29-30, күнүһүн 29-30 градус буолар. Уонна бу чэппиэр күн манна эмиэ сөкүүндэҕэ 14, 18 миэтэрэҕэ тиийэ улахан тыал түһүөҕэ уонна хаардаах буолуоҕа. Аны күммүтүгэр куһаҕан күннэр. Ол курдук сэтинньи 18 күнтэн 23 күннэргэ дылы куһаҕан күннэр диэн оччоһуохтар. Арай бу кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ 22, 23 сыылаабаллар. Манна 43 баалла олохун эстиилэр буолаллар. Аты күннэр барыта үчүгэйдэр. Онон бу сэрэдэ уонна чэппиэр күн бэйэҕитин харыстанар дьон. Сайдам саналаах сахам дьоно. Дьолуону тосхотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай байанай тойон эһэм бэттэх көрөн мичиккин. Туску. Күнтэн көттөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускулга барҕа махтал, онтон биһиги салгыы барабыт. Күндү көрөөччүлэр, оттон бу эфирбут устата онньуу баар буолуоҕа. Зоомагазин тэрилтэ Белый кролик 2 зоомаркет арыллаары турар. Онон сиэттэрэн эһиэхэ анаан онньуу онньотор, ону тон онньуоххут диэн бигэ эрэллээхпит. Оннуттан үрдээх үчүгэй бириис турордулар, онон биһигинниин бииргэ буолаарын. Онтон эфирбут устата ону тэҥэ баар буолуоҕа сахарнай диабет тула кэпсэтиэхпит. Биһиэхэ ыалдьыты кэлиэҕэ Общественнай доруобуйа уонна медицинскэй профилактика республикатааҕы киинин эндокринолога Валентина Кычкина. Дьэ, бу сахарнай диабет туһунан бэйэҕит долгутар ыйытыылары ыйытыаххытын сөп. Онтон биһиги Валентина хоруйдуо диэн бигэ эрэллээхпит. Онон биһигинниин бииргэ буолаарын. Онтон биһиги өссө хантан этэр буоллаххына аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Онон эһиги сойбот холуҥгутун ыытыаххытын сөп, дэриэбинэҕит, улуускут кииҥҥит бииртэн биир үчүгэй солуннарын ыыттаххытына биһи үөрдэ көтүтэ ааҕыахпыт. Оннуттан хаартыскалаан ыыттаххытына өссө үчүгэй буолуоҕа уонна манна республикаҕа биир гынтон эфиргэ көрдөрүөхпүт. Оннуттан бэйэҕит ытыахха диэн бигэ эрэллээхпит. Оннуттан биһигини бииргэ буолун. Сойбот холуҥҥутун холуммутун кэпсиэхпит, үллэстиэхпит. Билигин кылгас тохтобулга барыахпыт. Онтон биһиги эфирбытын саҕалыахпыт. Өссө хантан этэбин, онньууга кыттыһаарын үрдээх үчүгэй зоомагазин бирииһин турорда, оннуттан кыайыылаах механыахпар бирииһин олус сөбүлүөҕэ, оннуттан бу иккис филиалларын арыйаннар эмиэ бээлэрэ, үөрүүлэрэ мугура сох. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ бүгүн уһуктан тураат, дьэ бүгүн сулустарбыт тугу кэпсиир эбит буоллахтарай диэн ыйыппыт буолуохтааххын, онтон эһиэхэ анаан сулустарбыт тугу түстүүлэрин көрдөрүөххэ. Хой, күннээҕи түбүктэргиттэн кылгас да кэмҥэ аралдьыйан ыларыҥ ордук. Толкуйдамматах да быһаарыныыҥ үтүө түмүктээх буолуоҕа. Ахтыспыт дьоҥҥун кытта сибээстэс. Оҕус. Үлэ, урбаан туһунан кэпсэтиилэргэ барсар кэм. Ону тэҥэ инникигин былаанныаххын сөп. Бүгүн үгүс дьон эн санааҕынан салайтарыа. Игирэлэр, хорсуҥҥун түмэн санааҕын эт, тулалыыр дьонуҥ болҕойон истиэхтэрэ. Туох да буолбутун иһин ыксаллаах быһаарыныы, хардыыны оҥорума. Араак, аһаҕас кэпсэтиигэ тугу саныыргын этинэргэ сөптөөх күн, туһата суохха мөккүһүмэ, дьон саҥатын чугастык ылыныма. Хахай, бүдүрүйбүт көммөт дииллэр да үтүө санааҕынан, истиҥ сыһыаҥҥынан араас майгылаах дьону олоххо тардыаххын сөп. Үпкүн, харчыгын бүгүн кэмчилиириҥ ордук. Кыыс, ыксаллаах быһыыга-майгыга түбэспит дьоҥҥо көмөлөс, сынньалаҥҥа, доҕотторгун кытта көрсүһүүгэ дьиэ кэргэҥҥинээн айаҥҥа табыгастаах күн. Ыйааһын. Кэскилэ суох да идеяҕын өйөөччүлэр баар буолуохтара. Инникитин кэмсиммэт курдук улаханы атыыласпатыҥ ордук. Этиһииттэн, мөккүөртэн куотуна сатаа. Скорпион. Хом санааҕа ылларар түгэҥҥэр сөбүлүүр ырыаҕын истэн сүргэҕин көтөх, сулустар этэллэринэн наҕыллык да сырыттаххына барытын ситиһиэҥ. Истибиккэр барытыгар итэҕэйимэ. Охчут. Кими эрэ өйүөххүн, туһалаах сүбэни биэриэххин сөп, саҥа билсиһиилэр күүтэллэр. Ол да буоллар доҕотторо суох хаалбат туһугар урукку атаскын умнума. Чубуку. Алтыһыаххын, чугасыһыаххын баҕарар киһигин бэйэҥ тэйитэҕин, ону тохтот. Уустук ыйытыыга сөп хоруйу булбатаххына, эрэнэр дьоҥҥуттан көмөтө көрдөс. Күрүлгэн. Сүрэх сөбүлүүрүнэн дьарыктанарга, дьиэ кэргэни дьоллуур тэрээһиннэри тэрийэргэ тоҕоостоох күн. Доҕотторгун кытта сынньалаҥтан дуоһуйуоҥ. Балыктар. Нуурал күн үүннэ. Холку буол. Кылбачыйар эрэ барыта көмүс буолбатаҕын умнума, баҕарбыт дьыалаҕар ылсарга кими да күүтүмэ. Сэтинньи Байанай ыйа. Сахаҕа ас-үөл элбиир, хаһаас халыҥыыр. Бүгүн биһиги муҥха саамай минньигэс аһа собо туһунан кэпсэтэбит. Үөгүйдээх хоба баар. Оттон алаадьы, паштет. Оттон. Оччотугар соботтон киһи эттэн астыыр курдук тугу баар астыан эбэбит. Оннук по. Хас биирдии киһи бэйэтин дойдутун Киэнэ күндү буолар. Роо манна наһаа минньигэс сыттара. Собо балык сыта. Күндэлээ биэригэ күндү көрөөччүм соргу дугуй болохтун. Күнү көрөөччүлэрбит оттон бүгүн бүтүн Арассыыйа үрдүнэн ис дьыала уорганын участковайдарын үлэһиттэрин идэлээх күнэ буолар. Онон бу борустуойу хоох ыарахаттардаах идэҕэ үлэлии-хамныы сылдьар дьоҥҥо оттон бу бэлиэ күҥҥүтүнэн итиистиҥ эҕэрдэ буолун, эһиги баар буолан биһиги дурдалаах хаххалаах курдук сананабыт. Онтон бу күнү 1923 сыллаахха Арассыыйа ис дьыала министерствотын бирикээһигэр олоҕуран ылыллыбыта. Бүлүү улууһугар участковый идэлээх дьоннор, бэтэрээннэр аҕыйаҕа суохтар. Хампа нэһилиэгин олохтооҕо Любомир Мандаров ис дьыала органыгар үлэлээн, билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Онтон кини уола итиэннэ сиэнэ ис дьыала органыгар билигин үлэлии-хамныы сылдьар. Бу туһунан салгыы кэлэр материалга сиһилии көрөххө. Буруйу оҥоруу сокуону кэһии үлэтэ аҕыйыырын, нэһилиэк олохтоохторо куттала суох олороллорун туһугар ис дьыала уорганын участковайдара күнүстэри-түүннэри үлэлииллэр. Үс оҕо амарах аҕата, аҕыс сиэн эйэҕэс эһээтэ Любомир Мандаров милиция участковайынан 21 сыл үлэлээн билигин бочуоттаах сынньалаҥҥа олорор. Ол саҕанааҕы ыарахан кэмнэргэ үлэлээбитин олус истиҥник саныыр, үлэтигэр бэриниилээх эппиэтинэстээх буоларын элбэх туоһу суруктар, наҕараадалар туоһулууллар. Биир сарсыарда Ефим Николаевич ыҥыран ылан манна участковай тугун көрдүлэр диэбитэ миэстэтин бу хампаҕа. Онон киирэҕин дуо диэбитин это сөбүлэспитим ээхтэ үлэлээн көр диэбитэ. Урут баппаайыгар сылдьабын. Баппа ити орто бүлүүнү бартын көрөр этим. Онтун диэн суол хуах биир күн аккал олоҕун онтон массыыналанаҕын он сатыы бараҕын оннук суол билиҥҥи ити оҕолор көрөллөр аспааллара хуа. Киһи курдук сырыттыннар диэн. Киһи дьону кытта туох били туох диэн уопсай тылы булан иҥин оннук грубайдаан иҥин туохха да наатта буол. Грубайдыы буолахына бэйэҕэ да грубайдыахтарын сөп. Ону киһи быһыытынан бу сыыһа гына сылдьаҕын диэтэххинэ истэллэр. Аҕатын туйаҕын хатаран Любомир Мандаров уола Петр Мандаров билигин Хампа Тааһаҕар Дьөккөн нэһилиэгэр участковайынан үлэлиир. Чахчы даҕаны кыра эрдэҕиттэн аҕатын ыарахан үлэтин билэ улааппыт уол армияттан кэлэн тутатына ис дьыала уорганыгар киирэн күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы үлэлии сылдьар. Үлэбэр киирэрбэр миэхэ буоллаҕына улахан тугу аҕам хайаабыта эппитэ. Ол кэмҥэ кини участковайдыы сылдьар этэ. Кини кэмигэр үлэлиир кэмигэр суол суох этэ. Уһуннук туохха барда происшествие бардаҕына уһуннук сылдьааччы, нэдиэлэннэн кэлээччи. Онтон армияҕа сылдьыбытым. Армия буоллаҕына 2 тыһыынча бииргэ барбытым. Мин ол бараммын туохха түбэспитим отряд специального назначения диэҥҥэ түбэспитим. Онно икки улуспалаабытым ол кэмҥэ 2002-ттэн туох Чечняҕа спецоперацияларга сылдьыбытым. Иккитэ бараадьыбытым, бастаан үс ыйга сылдьыппыт, онтон 6 ыйга сылдьыбытым. Түгэнинэн туһанаммын бу бүгүҥҥү участковайдар уполномоченнай бырааһынньыктарынан коллегаларбын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Уонна кинилэр кэргэннэрин особенно, дьэ бу кэргэттэр кинилэр тыыл буоланнар үчүгэй тыыллаах буоллахтарына биһиги куруук үлэбит үчүгэй буолар. Онтон быйылгаттан Петр Мандаров уола Любомир Мандаров армия кэккэтиттэн ытык иэһин төлөөн кэлэн ис дьыала уорганыгар үлэтин саҕалаабыт. Онон көлүөнэ ситимэ быстыбат. Саҥа күҥҥэ анаан Диана Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Дьэ курдук бу күнүнэн сиэттэрэн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Дьокуускайдааҕы полиция салалтатын участоктааҕы полиция уонна саастарын ситэ илик оҕолор дьыалаларыгар салаа начальнига, полиция полковнига Эдуард Кычкин. Үтүө Дьэ, идэлээх күҥҥүтүнэн итиистиҥ эҕэрдэ буоллун. Бу эйгэҕэ уопсайынан эһи хас сыл буолла? Мин бу полиция ис дьыала органыгар 24 сыл буолла үлэлээбитим. Так онтон участковойдарга где-то 18 сыл курдук буолла буолсая. Номнуо ырааппыт эбит. Ыраатан. Аха. Ото бу уопсанан идэ борстой хох идэ диэххэ хөп, холобура кэм били кэмиттэн кэмигэр ыарахаттардаах буолар. Була бу маннык эйгэҕэ киһи быһыытынан уйулҕа өттүнэн хайдах киһи үлэлиирэ нааданый? Оттон бэйэтигэр итэҕэллээх, бэриниилээх киһи буолла үлэлиэн сөп эрэ. Олору этэргэ случайно кэлэ албыт дьоннор эмиэ баар буолааччылар. Олору кэлэн холонон көрөн баран сыл аҥаара биир сыл буолан а миэнэ буолбатах эбит диэн барааччылар эмиэ баар буолааччылар. А так тутуһан үлэлии сылдьар оттон бэйэлэригэр туохтаах бигэ эрэллээх дьоннор иһин биир үчүгэй баҕайытык үлэлээн ким эрэ сүүрбэттэн таххалыы 30 сылга бу бэһэ эмиэ биир передача кыттыбыппыт олох үөһүгэр диэн онно ити кэрэ аҥар баар Слепцова Ольга Иннокентьева холоро 30 сыл үлэлээбит наар участковайынан. Онто ти кэрэҥ ардетигитти бу эйгэҕэ хайда эрэ маннык чонучалах общество даҕаны ханыырыгар холобура элбэх дьон ханыыра хайда эрэ били кэрэҥ ар үлэлиир эйгэтэ буотах дииллэр ди онтон хайдаҕай маннык ис кухунутугар киирдэххэ төһө элбэхтэрий? Билигин биһиэхэ по городу куорат үрдүнэн хас 18 кэрэҥ ар бар участковай. Именно участковайынан. Ту кэнники кэлин кэмҥэ иһин элбээтилэр диэххэ. Ээ, олус үчүгэй. Кэрэҥ аар иһин биир үлэтэ иһин биир баар буолла. Буолааччы. Хорохтор холору именно кэрэҥ аар диинан туохтурлар. Боевой олох кыргыттар бар буолааччылар. Бэйэлэрэ этэргэллэ эр эр дьоҥҥо хорохтоннорго олох фора да үөрэхтэри сөп дии курдук кыргыттар кытары бар буолааччылар. Көрөн уже туохтаах буолла. Манна нарын намчы били кэрэҥар үлэлиир эйгэтэ буотах буллаа дии. Туннаһан онно буолбатах. Хадара маны исиһиттэн кытаанах нучула таха стерженнаах булахханаада буллаа дии. Аха, сөп. Онтон опсина эдэр ыччат төһө бу идэни сэҥээрэри диэххэ. Идэ өттө кэлэллэр. Билин отучча бырыһыммыт барыта эдэр ыччаттар. Үс сылларыгар дылы стажтаах диэххэ. Отуттан тахха. Эдэр ыччат. Эдэр ыччаттар. Интэриэһиргээн кэлэллэр. Билин холоро некомплекпыт алта. Бүгүн күн туругунан биир били дьоттон уларыы-тэлэрии бара турар буолла. Ким эрэ пенсиялыыр, ким эрэ туора обстоятельства жизни разные буолаллар буолла ди. Онну туохтаһын биир кэлэ тураллар. Бар. Онтон бу күннэн сиэттэрэҥҥит холобура бастыҥ сыл бастыҥ участковайдарын ааттаан тураҥыт холобура кэпсиэххитин сөп. Сыл бастыҥ участковайдара түп Дьокуускай куорат үрдүнэн ыллаххаты Папашев Данияр Казбулатович диэн бар быйыл быйылгы народный участковый диэн конкурска куорат үрдүнэн бастакы миэстэни ылбыта. Тун дигинэн өлбөхтөр маннык ааттаталаата хабыла. Үчүгэйдик олох бэриниилээхтик үлэлии сылдьар уолаттар кыргыттар даҕаны бааллар. Олору Винокуров Сергей Бажаргалович диэн баар төрдүс отделга ким Кутугута Владислав Семенович диэн тими биир кырдьаҕас участковый үһүс отделга баар Егоров Анатолий Христофорович диэн эмиэ үһүс отделга үлэлиир дьаарыт уже стажтаах опыттаах үчүгэй участковайдар үчүгэйдик бэриниилээхтик үлэлиирдэр. Олус үчүгэй. Оттон бу ити күрэх күрэх баһарар диэтигитти инне холобура араас күрэхтэргэ кытталар инне холобура хайдах хаамыылаахтык барара инне тугу-тугу биле түһүмэхтэрэ аһаллара болу ити Ити билиҥҥин народный участковый диэн тугунан барар интернет ситиминэн. Куоластааһын. Куоластааһын. Куоластааһыннан барар аһаан. Этэргэ народ талар, дьон талар бэйэтэ. Олор онто үс түһүмэхтээх буолар. Бастакы ити районный уровень диэн, онтон республиканский и российский уровень диэн буолар. Биһиэхэ манна республиканский уровеньҥа бастакы миэстэни быйыл Мэхэ Хаҥалас участковай Дьяконов диэн участковай буолбута. Биһи сотрудникпыт иккис, төрдүс отдел участковая иккис миэстэ буолбута. Быйыл. Онтон холобура бу эйгэҕэ тон туох булади үллээбиккит номнуо ырааппыт эбит уонна холобура маннык хадара маны умнуллубат көрдьөс түгэннэр баар буолуохтара дии маны кэпсээтэххитинэ биһи көрөөччүлэрбит эмиэ эргээн истиэхтэрэ. Ким оннук ылла да харазу оннук айылаах санаан ылар түгэннэрэ эмиэ улахан оннук хуох курдук диэххэ. Миннеттен үксүн наар туохха харыттаам дии диэби курдук салайар өттүгэр диэби курдук. Билигин бэйэм оннук өйдөбүлбэр ыламмын харазу оннук тутатына кэпсиир. Тутатына кэпсиир пока тугум суох диэххэ. Сөп. Онтон дьэ бу күҥҥэ сиэттэрэҥҥит туох эрэ маннык тэрээһин игин буолаары турара буолуо, буолбуту буолуо дии Бүгүн өтө тэрээһин кыралаан иһин биир бара турар. Холорук участковойдар быыстарыгар бу хайыҥаттан хаалааммыт эмиэ күрэхтэри ыыталаан волейболга, там военизированный эстафетаҕа эмиэ бэйэбит иккэрдибитигэр. Ыыталаан тэрийэн кэллибит. Холоро ити бэҕэһээ ким Фатима Прокопьевна Васильева диэн билигин күн сириттэн көрөммүт участковай эмиэ чүөчэ баар этэ. Кини киниэхэ анааммыт ити бастакы отделга үлэлээбит сиригэр диэн мемориальнай доска арыйдыбыт. Эбити мэрия поддержкалаан билигин туох арыллыахтаах бу декабре декаб ахсынньы бүтүүтүн диэки буолара буолуо. Памятник участковому эмиэ 100 сылынан анаан где-то мэрия күүскэ поддержкалаабыт инньэ билин памятник скульптура городская скульптура диэн Дзержинская уулусса арыллыахтаах эмиэ участковайга анаммыт памятник. Оны бүгүн туохпут буолар концертная программа диэххэ торжественное мероприятие буолар. Ону Якутская 2 бэйэбит управление бытыар межмуниципальное управление Якутская онно бүгүн тэрээһиннээн ити бэйэбит актовый туохпутугар чөкө торжественное мероприятие үлэлиһидер участковайдары бэтэрээннэрбитин иин чиэстээн кыратык кэккэ сэмэй наҕараадалар иин туттарыахпытытта. Ол үчүгэй оннотон кыра концертная программалаах буолуо. Наһаа үчүгэй. Олох тэрээһин бөҕөтө былааннана сылдьар оннон. Бу дьэ биһиэхэ бүгүн ыалдьыты кэлбитигэр барҕа махтал, оннотон өссө даҕаныттан үлэҕэ таһарыылаах буоллун, оннотон биһи ханыахпытыгар эһиги үлэҕит боростуойа оһох, эһиги баар буолантан бу нэһилиэк олохтоохторо бэйэлэрин турдалаах, хаххалаах курдук харатахтара дии. Отон күндү көрөөччүлэрбит эһиги эмиэ чугас дьоҥҥутун биһиги быһа биирбитигэр WhatsApp-кытыгар бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьоҥҥутун эмиэ эҕэрдэлиэххитинэ биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Эфиргэ сонуннары көрөҕүт, үтүө хастырданан. Москваҕа транспорт нэдиэлэтэ форумҥа улахан өрөмүөн кэнниттэн саҥалыы оҥоһуллубут Черскэй аэропордун арыйыы үөрүүлээх тэрээһинэ буолла. Дьоро түгэҥҥэ дойду вице-премьера Марат Хуснуллин, Ил Дархан Айсен Николаев кытыннылар. Видео сибээһинэн Черскэй бөһүөлэк олохтоохторо кыттыстылар. Санаттахха, аэропорду икки сыл устата магистральнай инфраструктураны сайыннарыы, кэҥэтии национальнай бырайыак иитинэн үлэҕэ киллэрдилэр. Көтөр аал искусственнай бүрүөһүннээх саҥа балаһата 1630 метрэ уһуннаах. Онно уотунан биллэрэр саҥа оборудованиены туруордулар. Итини тэҥэ ууну түһэрэр аһардар ситими оҥордулар. Аэропорт аттыгар кытылы бөҕөргөттүлэр. Саҥа балаһаҕа Якутия авиакомпания сөмөлүөтэ бастакынан түстэ. Аллараа Халымаҕа аһыллыбыт суолталаах эбийиэк национальнай тосхолго олоҕуран тупсарыллыбыт өрөспүүбүлүкэҕэ тохсус аэропорт буолла. Билигин бу порт киириитинэн буоллаҕына Дьокуускайы кытта уонна уопсай территория биһи республика территориятын кытта бииргэ ситим буоларыгар улахан күүс буолар. Бу авиапорт туга бетоннай основаниелаах, ол иһин буоллаҕына манна хас да тип самолет түһэр кыахтанар. Уонна оттон бу биһиги хаамай ыраах Арктический оройуоммут, онно бу самолетта көтөллөрүгэр уонна биһиги территорияны кытта бииргэ сибээстээх буоларбытыгар улахан оруолу киллэриэ. Кэлэр сыл от ыйыттан уоту гааһы туһаныы төлөбүрүгэр өрүһүнэн таһаҕаһы тиэйиигэ саҥа тарыып олохтонуоҕа. Регион бу салааларыгар сыһыаннаах сыана уонна тарыып бэлиитикэтин биэдэмистибэлэр икки ардыларынааҕы хамыыһыйа мунньаҕар ырыттылар. Киэҥ дьүүллэһии түмүгэр салайааччылар кэлэр үс сылга дойду социальнай-экономическай балаһыанньатын сылыктаан туран кэккэ быһаарыыны ылыннылар. Сегодня по повестке рассмотрим Бу кэмҥэ өрөспүүбүлүкэ өрүстэригэр кыһыҥҥы суолу оҥороллор. Хатас Павловскай хайысханан сырыы үс тоннаҕа диэри ахсынньы саҥата, 30 тоннаҕа диэри ахсынньы үһүс дэкээдэтигэр олохтонуо. Бүлүү өрүһү туорааһын 10 тоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөҕө ахсынньы бастакы дэкээдэтигэр көҥүллэниэхтээх. Итиэннэ бу кэмҥэ Мирнэй оройуонугар Таас Үрэх үс кут хайысханан сылдьыахтара. Иркутскай уобалаһыгар Таас Үрэх сэлиэнньэтиттэн Верхняя Маркова бөһүөлэккэ диэри билигин үлэ үгэннээн турар. Ахсынньы сүрбэ күнүгэр диэри үлэни үмүрүтүөхтээхтэр. Алдан өрүскэ 10 тоннаҕа диэри массыыналар сырыылара ахсынньы бастакы дэкээдэтигэр көҥүллэниэҕэ. Өрөспүүбүлүкэҕэ олоҥхону үйэтитиигэ тарҕатыыга көхтөөх үлэни ыыталлар. Ол иһигэр театрализованнай туруоруу оҕо аймах ортотугар сэҥээриини ылар. Киин куоракка оҕо айымньытын дыбарыаһыгар Эрчимэн Бэргэн олоҥхону көрдөрүөхтэрэ. Манна Айар кут театральнай студия оҕолоро кыттыахтара. Кинилэр ырыаларын, тойуктарын тыыннаах оркестр доҕуһуоллуоҕа. 180 артыыс уонна музыкант кыттара былааннанар. Норуот муудараһын, этэр тыл эгэлгэтин көрдөрөр чулуу айымньы сүрэхтэниитэ сэтинньи сүрбэ түөрт, сүрбэ биэс күннэригэр буолуоҕа. Быйылгы биһиги бырайыакпыт Эрчимэн Бэргэн туруоруута буолар. Бу бырайыак Фонд культурных инициатив кыайыылааҕынан ааттаммыта. Туруорааччы режиссер Айар Кут диэн театральный студия салайааччыта Анна Робертовна Санникова. Оннуттан туох диэн этиэхпин баҕарабын, бу быйылгы бырайыакпыт биир сүрүн уратытынан Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын кытары холбоһуктаах проект буолар. Онон олох сүрдээх интэриэһинэй олоҥхо туруоруута бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөөрү турар диэн этээри гынабын уонна барыгытын көрөөччүлэри сэтинньи сүүрбэ 4, 25 күннэригэр ыҥырабын. Үүммүт күн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Хэтинни 17 күнүгэр сылын ахсын аан дойдутааҕы кэмин иннигэр төрөөбүт оҕолор күннэрин бэлиэтииллэр эбит. Бу кэмин иннигэр төрөөбүт оҕо диэн хүрбэ иккис нэдиэлэттэн 36 нэдиэлэтигэр диэри сроктаах оҕолору этэн аһараллар эбит. Оҕо эрдэ төрүүр артан араас биричиинэттэн буолуон сөп. Бу ийэ киһи олорор условиятыгар тиийэ ис туругар эмиэ сүдү оруолу оонньуур. Онон бу туһунан сиһилии кэлэр материалга көрүөххэ. Кэмин иннинэ төрөөһүн аан дойду үрдүнэн көстөр кыһалҕа. Статистика көрдөрөрүнэн хас онус оҕо кэмин иннинэ төрүүр эбит. Оттон Саха сиригэр бу көрдөрүү 6,4 бырыһыаҥҥа тэҥнэһэр. Очень ранние преждевременные роды диэн баар, 28 неделя диэри. Бу тоха кэмҥэ төрөөбүт оҕолор олох ыарахан буолаллар. 25 неделяттан алларалар тыыннаах хаалаллара олох улахан боппуруостаах буолар. Конечно, в этой ситуации не нужно себя угнетать очень сильно. У меня были такие, у меня была сильная истерика, когда меня выписали домой. Потом я пришла в осознание, то, что у меня ребенок родился хоть раньше срока, да, но это же ведь ребенок тоже. Я сильная мама своего ребенка, я должна тоже себя держать, как и она. То, что она сейчас крохотными ручками держится за свою жизнь. Күн сиригэр эрдэлээн кэлбит оҕолор аһыыр, бэл диэтэр тыынар да кыахтара суох. Ол эрээри бу кырачаан киһи олох иһин охсуһуу диэни этинэн хаанынан билэр. Кинилэргэ сүрүн көмөнү оҥорор, аһатар, сууйар, тарыыр, сөпкө улааталларын кэтиир көрөр дьонунан үрүҥ халааттаах аанньаллар, быраастар уонна сиэстэрэлэр буолаллар. Бу кувес дэнэр. Бу кувеска буоллаҕына ол бэйэтэ хатаан оҕо били эрдэ төрөөн температуратын туппат буолар, ол иһин ол хайаан да маннык кувеска сытан улаатар. Хайдах тыына сытарын, хайдах сүрэҕэ тэбэрин барытын билиэхтээхпит. Ол иһин монитор диэн не холбонор, сатурометр через датчигынан. Ол датчига атаҕар турар. Онно ол сатурометрынан сатурацията көстөр, 98 билигин, онно ити аттыгар 105 ити пульса көстөр. Ити нормальный показательлер. Сунтаартан төрүттээх Марина Старостина 24 саастаах эдэр ийэ. Аан маҥнайгытын ийэ буолар дьолун биллэрбит кырачаан киһитин 30 нэдиэлэтигэр күн сирин көрдөрбүт. Оҕотун кытары көрсөн, санаата бэттэх кэлэн, оҕотун туһугар эрэх-турах санаалаах. Билигин быраас кэтэбилигэр сылдьаллар. Билигин 35 нэдиэлэтэ. Улаатта кыратык атаак бастаан төрүүр киилэ 505 этэ. Билигин 2 киилэ 174 буолбут. Күҥҥэ 4 аһаталлар, сиэстэрэлэр көрдөстөххөнө кэлэн көмөлөһөллөр, этин биэрэллэр, бартын көрдөрөллөр. Киилэттэн кыра ыйааһыннаах оҕону быыһыырга, эмтииргэ улахан хамаанда түмсүүлээх үлэтэ ирдэнэр. Үрүҥ халааттаах аанньаллар хас биирдии оҕо олоҕун туһугар бары кыахтарын, сыраларын анаан, сүрэхтэринэн ыалдьан туруулаһаллар. Ол эрээри оҕо туруга, ийэ күүстээх санаатыттан, үчүгэйгэ эрэ эрэлиттэн улахан тутулуктаах буолар диэн быраастар бэлиэтииллэр. Хаһан баҕар оҕо холобур хаамай махталлаах пациент диэн ханыыбыт биһиги. Кинилэр кыракый даҕаны бу холобур көмө оҥорууга кинилэр алыныктык эппиэттииллэр. Үчүгэй буолан иһэллэр холобур. Ол иһин холобур хаһан баар инникигэ эрэл баар буолуохтаах. Холобур төһө даҕаны оҕо наһаа кыратын иһин холобур үчүгэйгэ эрэнэн, холобур бырааска эрэнэн бу оҕо үчүн оҕом үчүгэй буолуо диэн үчүгэй ханаалаах буоллаҕына оҕо эмиэ үчүгэйдик ийэтин наһаа чувствуйдуур холобур. Ол иһин үчүгэй буолан иһэллэр. Моя дочка Вера родилась на 28-й неделе с весом 990 грамм. Выхаживались мы в перинатальном центре. Хочу выразить огромное спасибо нашим врачам, Анастасии Владиславовна, наш первый врач в реанимации, Людмила Семеновна, уже когда мы нас перевели ОПННД. Балыыһа үлэһиттэригэр уопсайынан быраастарга барҕа махталбын тиэрдэбин. Бу ыарахан түгэҥҥэ миэхэ улахан өйөбүл буоллар. Өйдөөбөт түгэммэр өйдөтөн, санаабын көтөҕөн. Бу оҕолору көрөн харайан таһаарарбытыгар сиэстэрэлэрбит, быраастарбыт, санитардарбыт бары или хуунаттан хаҕалаан улахан ыарахан процедуралары барытын толкуйдаан уонна бу куттала суох буоларын туһугар кыһаллабыт. Оттон аан дойду үрдүнэн бу күҥҥэ анаан араас аахсыйалар ыытыллаллар. Дьокуускайга Харысхал киин иһинэн эрдэ төрөөбүт оҕолор ийэлэрин түмсүүтэ кырачаан дьоҥҥо анаммыт тутаах маллары хомуйан ийэлэргэ күүс-көмө диэн төрүүр кииннэргэ туттарыахтара. Бу акцияҕа биһиги перинатальный центр быраастарын кытта сибээстэһэммит үс сүрүн предметтэри биһиэхэ списоктаан ыыппыттара. Ол ону памперс, подгузник, влажный салфетка уонна гель для умывания. Бу хаамый эрдэ төрөөбүт оҕоҕо сүрүн туттар предметтэрэ буолалларын иһин бу үс предмети биһи хомуйарга хананныбыт. Бу акцияҕа киирбит маллары биһиги перинатальный центрга тиксэрэбит. Үрүҥ халааттаах аанньаллар көмөлөрүнэн эрдэ кэлбит кырачаан дьон атахтарыгар туран, харысхаллаах буолан орто дойду олоҕун толору олоруохтуннар. Дая Барашкова, Андрей Секретов, Евгений Степанов, Дьокуускай. Чахчы даҕаныттан бу киһи доруобуйата диэн саамай күндү баайбыт буолар. Оннуттан бу доруобуйа тематтан ырааппакка биһиги сахарнай диабет тула кэпсэтэбит. Бүгүн биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Общественнай доруобуйа уонна медицинскэй профилактика республикатааҕы киинин эндокринолога Валентина Кычкина үтүө сарда. Үтүө сарсырданан. Тето бу сахарнай диабет тула кэпсэтиибитин саҕалыахха. Тон бу ыарыы буоллаҕына уопсайынан төрүөтэ туохха сытарый уонна мантан хайдах биһи харыстаныахпытын наадыный? Сахарнай диабет диэн билигин социальнай ыарыы буолла. Инфекционная суох гынан баран эпидемия курдук элбэхтик түргэнник тарҕанар ыарыылар ахсааннарыгар киирэр. Бу биһиги ноорбут туруга уларыйартан саҕаланар бу ыарыы. Биһи ноорбутугар инсулин диэн гормон тахсар сүмэх курдук. Ол сүмэхпит буоллаҕына биһи организммытыгар аҕыйаан хааллаҕына, эбэтэр бу биһи организммыт ол бэйэтин сүмэҕин таһаарар инсулинын хатаан билиммэт буоллаҕына, бу действиета уларыйан киһи саахары үрдээн киирэн барар. Ээ, аха, сөп. Онтон дьэ бу мантан биһи хайдах харысыныахтаахпытый? Оттон профилактика уопсайынан үс көрүҥнээх буолуохтаах. Государственный, групповой, онно индивидуальный. Холобур, государственный туһунан этэр буоллаххына былырыыҥаттан олунньу ыйыттан сүүрбэкки сыллаахтан биһиги президент Владимир Владимирович Путин нууччалыы эттэххэ борьба с сахарным диабетом диэн федеральный проект тэрийбитэ. Ол проегынан сибээстээн биһи үлэлии сылдьабыт. Холобура, бу кулун тутар күн ыйыттан быһылтан оскуола сахарный диабеттаах дьоннорго оскуола тэрийээһининэн дьарыктанын диэн быраастарга биркээс кэлбитэ. Ол иһин бу хас биирдии эмтиир учреждениеҕа улуус буоллун барыта итини хадаанньаланнар биһи үлэлии сылдьабыт. Ата бир бу статистика курдук оҥорбуккут буолуо дии бу холобура сахана диабетка үксүн аҕа саастаах дьон ыалдьар дуу эбэтэр хайдах дуу? Билигин ыарыы сааһа хайаат эдэримсийдэ. Урут 35-45 саастарыттан дьубах билигин Сүүрбэ саастарыттан 79 саастаах дьоннорго дылы хайыах ыалдьахтарын сөп. Араас сааһа бартын хабар эбит. Араас сааһа бартын хабар. Ол иһин саастаах дьоннор, кырдьаҕас дьоннор ыарыылара диэн уже инник туох арахсыбат буолан хаалла. Онтон бу эфир иннинэ бу сахарнай диабет туһунан кэпсиэхпит диэн көрөөччүлэрбитигэр сырдаппыппыт. Ону буллаҕына бу эһиэхэ ыйытыы киирэн сытар сөп. Маны көрөөччүлэрбит ыйытыыларын ааҕан иһитиннэрэбит. Сахарнай диабетка тунан маһынан эмтэниэххэ сөп дуо диэн ыйыппыт биир көрөөччү. Любой хаахынай диабеттаах киһиэхэ эмп ананар бырааска сырыттаҕына, ол иһин бу эми истэххитинэ иһэргит тухары саахаргыт нуормаҕа сылдьар. Холобура, иһи отунан-маһынан үлүһүйэр бэйэҕит отоһут иһин курдук туох эрэ сүбэтин ылар буоллаххытына, основной эмкитин иһэ сылдьаҥҥыт иһи от эмин көмөлөһөөччү эрэ курдук иһиэххитин сөп, но эбии эрэ курдук. Аха, ото ити дьон эмиэ арахсар дии сорохтор олох били медицина эмтэрин туттубаккалар олох отунан эрэ эмтэнэр дьоннор Ити хаамай хаама чаастык ити сыыһааһын диэн буолар миэхэ Ханнык баҕарар хроническай ыарыы биир эминэн эмтэниэхтээх. Ону сахарный диабет Кэҥээн прогрессируйдуур ыарыылар ахсааннарыгар киирэр, төһө даҕаны эн эмпиһэ даһарыттаххына кини хин биир баран иһэр, баран иһэр. Ол ону биһи тутурарбытыгар сыл аайы бырааска көрдөрөн, эмин улаатыннаран, эптэрэн, рекомендациялаан, олоҕун уларытан, аһылыгын, күн аайы расписаниетын уларытан иһиэхтээх. Ол аата били сахарнай диабеттин киһи олоҕун обраһын уларытар ыарыы уопсайынан. Ол иһин туох баар урукку вреднай привычкаларгы тиҥин бартын утары охсуһуохтааххыт. Аха, сөп. Оттон бу уопсайынан аһыыр аспытыттан наһаа элбэх тутулуктаах дии. Холобура, бу ыарыыттан эрдэтинэ кэлиэн иннинэ куотунар курдук биһи аспыт, олохпут, режиммит деген холобура хайдах буолуохтааҕый манна? Оттон дьигинэн ити ыарыыны профилактикалыырга улахан киһиттэн таһынан киһи кыаҕын таһынан хайыыр мероприятие олох наадата суох. Самое главное биһи ыйааһыммытын көрүнүөхтээхпит, ожирениеҕа тиийэ суохтаахпыт. Уонна хаатар сылга биирдэ отуппутун кэнниттэн хаахыттарыахтаахпыт. Онон бүтэр. Сөп. Олус үчүгэй дьаттан чахчы дьэ туһалаах кэпсэтии буолла. Дьэ бу Валентина эйиэхэ барҕа махтал кэлэн биһиэхэ сырда студиябытыгар ыалдьыттаабыккар. Оттон күндү көрөөччүлэрбит чахчы даҕаны оттон тускутугар туһаммыккыт буолуо диэн бигэ эрэллээхпит. Онтон биһиги салгыы барабыт. Дьокуускай куорат хабыллар хаба ортотугар Норвежская выставка диэн эр киһиэхэ дьахталларга аналлаах тас таҥаһы, соннору, куркалары атыылыыр дьаарбаҥка үлэлии турар. Дьэ, салгыы кэлэр материалы көрүөххэ. Скандинавскай ярмарка номнуо Дьокуускай куоракка Саха Экспо-центр атыы-эргиэн киинигэр алтыс этээскэ арыллан үлэлии турар. Саха сирин тыйыс тымныы кыһыныгар кэтиллиэн сөптөөх норвежскай уонна финскэй, пуховиктар, шведскэй пааркалар уонна дубленкалар тирии кууркалара атыыга таҕыстылар. Итак, друзья, представляю вам три хита Якутии. Поехали. Первая модель это идет канадская Аляска, внутри полностью на шкуре койота. Американский степной волк снимается, из Аляски можно сделать просто обычную ветровку. Эта Аляска выдерживает до минус 60 градусов, и ей не страшны даже суровые морозы. Это то, что нужно для жителей Якутии. Следующая модель это идет норвежская Аляска. У нее 12 мембран. По теплу идет до минус 50 градусов. А пушка идет полностью из енота. Это Аляска облегченного типа. В ней можно стоять в парилке и не вспотеть. Выйти в минус 50 и в ней холодно не будет. Аляска держит температуру тела. Ее запрещено стирать в химчистках. Стирается только в стиральных машинках. И, наконец-таки, женский хит – это пуховик, набитый гагачьим пухом. Гагачий пух – это самый теплый пух в мире. Его раньше использовали для утепления скафандров. А пушка полностью здесь идет из куницы. А пушка снимается. Пуховик весит порядка 500 грамм, но по теплу не хуже енотовой шубы. Эти модели и еще 50 видов верхней одежды представлены на нордической выставке. Таких цен больше не будет. А большинство вещей в регионе даже не продается в обычных магазинах. Скандинавия хаачыстыбатынан уонна табыгастаах таҥаһынан киэҥник биллэр. Онно эбии биһиги дойдубутун кытта климата майгыннаһар буолан, онно оҥоһуллубут тас таҥас биһиги кыһыммытыгар ордук барсар. Я сам с Верхоянского улуса, где минус 70 градусов мороза. Не каждая куртка выдержит. Но мне друг посоветовал это место, и я пришел и выбрал Аляску. Увидели по телевизору рекламу вашей выставки, решили посетить. Пришли, приобрели прекрасную шубу осенне-весеннюю для своей супруги. Качество прекрасное, довольны. Супруга, главное, довольна. Ну, тут очень много, конечно, и мужской одежды. Все качественное, все прекрасное. Что нашим землякам, нашим гражданам советуем посетить эту прекрасную выставку. Кэлиҥҥи кэмҥэ дойдубут ырыынагыттан үгүс арҕаа дойду атыы-эргиэн тэрилтэлэрэ үлэлэрин тохтотон, Арассыыйа ырыынагыттан тахсыталаан эрэллэр. Норвежскай тас таҥас маҕаһыынын ситимин бу кыһалҕа эмиэ таарыйда. Биллэн турар, хампаанньа Россияттан тахсара барыһа суох. Ол да иһин хаалбыт хаачыстыбалаах тас таҥастары дойду араас муннугар чэпчэтиллибит сыананан быыстапкаҕа таһаарар. Бэйэм бу тыаҕа олорор киһи буоламмын, оннуттан тыаҕа, айылҕаҕа буччут буоларым быһыытынан бэйэбэр сүрдээх үчүгэй, табыгастаах, сылаас, итии татаҕа сон көтөн сылдьабын. Тем более биһи тымныыбыт сүрдээх Тоқ киһини этеге тымны бырасты гыммат. Онон айылҕа бураҥҥа этеге диэҥҥэ үчүгэй бу ис түүлээх, койот түүлээх хон бар эбит бу маҕаһыыҥҥа кэлэн бу маны көрөммүн сөбүлээммин талан ылан турабын. Лайк. Скандинавскай дьаарбаҥка Дьокуускай куорат олохтоохторун итиэннэ ыалдьыттарын 10 чаастан киэһэ 8 чааска диэри Саха Экспоцентр атыы-эргиэн киинигэр алтыс этээскэ ыҥырар. Удамыр сыанаҕа үрдүк хаачыстыбалаах скандинавскай тас таҥаһы икки төгүл чэпчэки сыанаҕа атыылаһар түгэни мүччү тутума. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон Петр Староватов төрөөбүт 105 сылыгар аналлаах биһи кэпсэтиибитин саҕалыахпыт. Биһиэхэ бүгүн студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Петр Староватов аатынан Бүлүүтээҕи кыраайы үөрэтэр түмэл директора Татьяна Афанасьева. Үтүө ону тэҥэ Бүлүү улууһун дьаһалтатын сүрүннүүр специалиһэ Лена Федорова. Дьэ, бу көрөөччүлэрбитигэр сырдатыахха Петр Хрисанфович Староватов кимий, тугуй оннотон? Петр Хрисанфович Староватов биһи бүлүүлэр саамай киэн туттар чулуу киһибит. Кини Саха сириттэн бастакы үлэ геройа, үлэ Кыһыл Знамятын орденын кавалера, кини учуутал, краевед уонна биллэр общественный деятель. Петр Хрисанович Староватов туһунан кылгастык кэпсиир буоллахха, кини 1873 сыллаахха Якутскай куоракка төрөөбүтэ, хаһаах дьиэ кэргэнигэр уонна Якутскайдааҕы реальнай училищены үөрэнэн бүтэрэн учуутал идэтин ылан аан бастакы үлэтин Чурапчыга оскуолаҕа саҕалаабыта. Онтон 1893 сыллаахха кини Бүлүүгэ ананан көһөн кэлэн дьэ хүүрбэлээх уол 43 сыл тухары учууталынан үлэлээбитэ. Онтон 1935 сыллаахтан извините, музейга көһөн директорынан өлүөр үлэлээбитэ. Петр Хрисанович Староватовы биһиги краевед быһыытынан билэбит. Кини аан бастаан бу Саха сиригэр алмаас баар буолуон сөп уонна Бүлүү сүнньүгэр айылҕа гааһа, неф эмиэ баар диэн аан бастаан эппит, биллэрбит киһи. Ол кини 1925-30 сылларга инньэ диэн теорияны таһаарбыта. Кини бэйэтэ Бүлүү бассейнын элбэхтик чинчийбит киһи, араас походтарга, экспедицияларга сылдьан уонна оскуола үөрэнээччилэрин уһуйан, такайан чинчийиигэ сыһыарбыта. Кини бу үлэтин барытын араас инстанцияларга, геолого управлениеҕа элбэх суруктары суруйан биллэрэр, этэр этэ уонна хаһыаттарга эмиэ суруйар этэ. Ол эрэн бу алмааһы көрдөөһүн Бүлүүгэ сэрии эрэ иннинэ 1939 сыллаахха саҕаламмыта. Онтон сэрии мэһэйдээн экспедиция үлэтин тохтотон, бастакы алмааһы 1947 сыллаахха билиҥҥи Кириэстээх нэһилиэгин утары Соколиная диэҥҥэ булбуттара, коса Соколиная. Петр Хрисанович Староватов Бүлүүгэ учууталлыыр кэмигэр кылгас кэмҥэ Элгээйигэ баран учууталлыы сылдьыбыта 1907 сыллаахтан 1913 сылга диэри 6 сыл Сунтаардааҕы начальнай училищеҕа, ол саҕана оскуолалар училище диэн ааттаналлар этэ, онно сэбиэдиссэйинэн эмиэ таһаарыылаахтык үлэлээбитэ уонна ол чинчийэр үлэтин именно ол Сунтаартан саҕалаабытын биһиги билэбит. Петр Хрисанович Староватов ити эппитим курдук бүтэһик сылларыгар музейга сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Ити музейы кини 1917 сыллаахха тэрийбитэ. Ол эрэн эмиэ революция мэһэйдээн, гражданскай сэрии мэһэйдээн музейбыт аан бастакы аанын дьэ 1921 сыллаахха арыйбыта. Оттон ол эрэн музейбыт бile арыллыбыт даататынан ити уураах таххыбыт күнүттэн 1917 сыллаахтан ыам ыйын 23 күнүттэн ааҕыллар. 2017 сыллаахха биһиги музейбыт 100 сааһын бэлиэтээбитэ. Онно биһиги манна кэлэммит эмиэ Ярославскай музейыгар улахан быыстапкалаан, научно-практическай конференция тэрийэн бэлиэтээбиппит. Оттон быйыл Петр Хрисанович Староватов 105 сылын бэлиэтиибит. Дьэ, 105 сылын бэлиэтииргитигэр дьэ араас тэрээһиннэр буолан ааспыттара да буолуонна буолаары тураллара буолуо дии бу туһунан баһаалыста Лена. Петр Хрисанович Староватов 105 сылыгар аналлаах араас тэрээһиннэр ыытылыннылар. Ол курдук сүрүннээн этэр буоллахха Бүлүүбүт куоратыгар Староватов аатын сүгэр краеведческай музейбытыгар улахан капитальный ремонт буолан ааста. Иһигэр, таһыгар элбэх үлэ барда. Ону таһынан музей аттынааҕы скверга олус үчүгэй Петр Хрисанфович памятнига турда. Дьиҥнээхтии бэйэтин уһунун саҕа памятник. Ол памятнигы биир дойдулаахпыт, талааннаах биир дойдулаахпыт Афанасий Иванов оҥорон таһаарда. Уонна бу күннэргэ быйыл бастакытын бүтүн республикатааҕы Староватовскай краеведческай ааҕыылар буолан аастылар. Онно араас элбэх оҕо уонна студент республикабытыттан 105 киһи кытынна, олус көхтөөхтүк кыттыыны ыллылар. Онтон сүрүннүүр мероприятияларбыт, сылы түмүктүүр мероприятияларбыт бүгүн буолаллар барыта. Ол түмүктүүр мероприятияларбытын ыытаары икки улуустан, Бүлүү улууһуттан уонна Сунтаар улууһуттан делегациянан айаннаан кэллибит. Программаны билиһиннэрэр буоллахха, бүгүн сэтинньи 17 күнүгэр 11 чаастан Краеведческай музейга, Ярославскай краеведческай музейыгар выставка туруоҕа. Староватов олоҕун-дьаһаҕын сырдатар выставканы бу биһиги музейдарбыт Бүлүү музейа туруоруоҕа. Күнүс 2 чаастан Республиканскай национальнай библиотекаҕа Староватов Петр Хрисанфович олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын туһунан кинигэ сүрэхтэниитэ буолар. Уонна киэһэ 5 чаастан Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар икки улуус бу Бүлүү уонна Сунтаар тэрийэн ыытар үөрүүлээх мунньаҕа буолаары турар. Ол үөрүүлээх тэрээһиннэрбитигэр Дьокуускай куорат олохтоохторун, ыалдьыттарын барыларын ыҥырабыт, күүтэбит. Ол тэрээһиммитигэр Сунтаар улууһун Элгээйититтэн оскуола учууталлара, уһуйааччылара Староватов олоҕун сырдатар дьүһүйүү туруоруохтара. Эп, ону тэҥэ театрализованный дьүһүйүү театрализованный дьүһүйүү туруоруохтара, ол Староватов Петр Хрисантович олоҕун туһунан. Эп, он таһынан Бүлүүттэн народный хор, Бүлүү долгуннара народнай үҥкүү ансаамбыла, уонна даҕаны атын биһиги талааннаах биир дойдулаахтарбыт Бүлүүттэн уонна Сунтаартан кыттыыны ылыахтара. Онон барыгытын бүгүн ыҥырабыт. Ахсынньы 17 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Саха академическай театрыгар үөрүүлээх тэрээһиммитигэр. Ол үчүгэй онто ти киирии билиэтэ мана хайдах холобура баҕалаах киһи хайдах билсэн тиийэрий бу туһунан? Бу мероприятиебытыгар тэрээһиммитигэр босхо киириитэ босхо онон ким баҕар баҕалаах Петр Хрисанфович Староватов туһунан эбии элбэҕи өссө көрөн, истиэн, билиэн баҕалаах киһи барыта кэлиэн сөп. Алаас араас атын улуустартан да буолуон сөп, Дьокуускай куораттан да буолуон сөп. Уонна эбэһээт биһи биир дойдулаахтарбытын Бүлүү уонна Сунтаар олохтоохторун ыҥырабыт. Олус үчүгэй этэн бүгүн дьэ сырда биһиэхэ ыалдьытыы кэлэн дьэ бу сырдаппыккытыгар барҕа махтанабын, алгыы кылгас тохтобул. Күҥүт ситиһилээх буолун күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги саҥа чааспытыгар үктэнэбит. Өссө санатан этэрэй пулаха бүгүн сэтинньи ый 17 күнэ нэдиэлэ күнэ бээтинсэ өрөбүллэрбит тигинэн кэллилэр. Онтон үөрэххэ бараары үөрэнээччилэргэ ситиһини баҕарыахха, үлэһит дьоҥҥо эмиэ ситиһини, таһарлаах үлэни баҕарыахха. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон эфирбут устата өссө даҕаны биир чаас бүтэрэ хаалла. Онон харчы сериал тула кэпсэтиэхпит. Онон тэҥэ буоларын курдук айар кинигэ кыһата кэлэн саҥа таһарыытын билиһиннэриэҕэ. Ону тэҥэ Белый кролик зоомагазин үрдээх үчүгэй онньуонньо туоҕа бириистээх. Онон биһигинниин биргэ буоларын. Оннотон эфирбыт бүтүүтэ биһиги саҥа бурулу сылдьар клип сүрэхтиэхпит. Онон биһигинниин бииргэ буолун, онтон билигин дьэм күммүт дьылбыт туругун кытта билсиэххэ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 13 29 градус тымныы, күнүһүн 7 11 градус, илин эҥэргэ 17 тут 1 градус тымныы, күнүһүн 9 12 градус тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга 9-18 градус тымныы, күнүһүн 6 9 градус тымныы буолуоҕа. Бүлүү бөлөх улуустарга 6-9, күнүһүн 3 5 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытыгар 14-16, күнүһүн 13 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга 4-8 градус, күнүһүн 2-3 градус тымныы буолара күүтүллэр. Халыма Индигир улуустарга 9 сүрбэ 8 градус, күнүһүн 9 сүрбэ 6 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьааҥыга 76, күнүһүн 6 9 градус. Хотугулуу арҕаа улуустарга 13 сүрбэ 6, күнүһүн 12 18 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска хүрбэ 4 градус тымныы, салгын баттааһына 754 миллиметргэ тэннэһэр. Күн устата куораппытыгар соҕуруулуу илинтэн сөкүүндэҕэ 754 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн 8 уонна 10 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьэ, ити курдук биһиги халлааммыт туругун кытта билистибит. Дьэ, чахчы томороон тымныы кыһыммыт тиигинээн кэллэ. Онон хайаан да халыннык таннантан доруобуйабытын доруобуйабытын харыстана сылдьыаххайын. Онтон салгыы дьэ биһиги республикабыт сүрүн холуннарыгар киирэбит. Үтүө сарданан эфирге сонуннары көрөҕүт. Эркээни хочото диэн бэйэ продукциятын оҥорон таһаарар территорияларга Хаҥалас улууһун Төхтүр, Өктөм, Дьэр, Нөмүгү нэһилиэктэрэ уонна Покровскай куорат киириэҕэ. Маннык быһаарыыны регион бырабыыталыстыбата мунньахха ылынна. Санаттахха, Эркээни хочотун тэрийии туһунан сорудаҕы атырдьах ыйыгар Айсен Николаев таһааран турар. Бырабыыталыстыба бэрэссэдээтэлэ Кирилл Бычков эппитинэн, эт аһы оҥорон таһаарар кэмбинээт, эбии аһылык сыаҕа, дьоҕус көлөнү оҥорор, эмтээх оттон фармацевтическай бородууксуйаны бэлэмниир эбийиэктэр тутуллуохтара. Ааттаммыт нэһилиэктэргэ уонна куоракка бу хайысхаҕа билигин үлэлэһэ сылдьаллар. Онно сүүстэн тахса үлэ миэстэтин таһаарар сорук турар. Билет в будущее диэн федеральнай бырайыак идэҕэ урутаан бэлэмниир кииҥҥэ киин куорат үөрэнээччилэрин идэҕэ туһаайар үөрэх салҕанар. Медицина колледжыттан уонна Вверх диэн инновация кииниттэн кэлэн маастар-кылаас ыыттылар. Оскуола оҕолоро пилота суох көтөр тэрили салайарга холоннулар уонна бастакы суһал көмөнү хайдах оҥорору биллилэр. Ону сэргэ мустубут оҕо аймахха хаан баттааһынын сөпкө бэрэбиэркэлиир ньыманы көрдөрдүлэр. 2020 сылтан Сахабыт сиригэр «Билет будущее» диэн федеральный проект саҕаламмыта. Уопсайа ол сылтан саҕалаан 25 тыһыынча кэриҥэ оскуола оҕолоро бу проекка кыттыыны ыллылар. Биһиги араас хайысхаларынан оҕолорго идэлэри сырдатабыт. Сүрүн уратыта диэн бу проект киэнэ манна оҕо бэйэтэ ханнык идэ киниэхэ сөп түбэһэрин тестирование нөҥүө талан баран, кини илиитинэн боруобалаан көрөр бу идэни. Сварщик да буоллун буоллаҕына кини сваркалаан көрөр, повар буоллаҕына тугу эрэ буһаран көрөр. Ол оннук курдук бу проект наһаа табыгастаах дии саныыбыт оскуола оҕолоругар уонна сөп түбэһэр дии саныыбыт. Гагарин аатынан культура дьиэтигэр өрөспүүбүлүкэтээҕи Алыптаах холбука диэн куукулалары оҥорууга күрэх быыстапката буолла. Тэрээһини культура дьиэтин үлэһиттэрэ көҕүлээн худуоһунньук модельер Августина Филиппова 75 сааһын туолар өрөгөйдөөх үбүлүөйүгэр анаатылар. Маастардар күөн күрэстэрин айар дьоҕурдаах ыччат талаанын арыйар, Россияҕа тас дойдуларга төрүт культураны билиһиннэрэр соруктаах тэрийдилэр. Үтүө түһүлгэҕэ өрөспүүбүлүкэ араас муннугуттан 44 уран тарбахтаах ыччат дьон мустан айан-тутан таһаарбыт үлэтин болҕомто киинигэр туруорда. Быыстапка ахсынньы иккис күнүгэр диэри үлэлиэ. Бачча элбэх киһи кыттыы диэн миэхэ санаа суох этэ. Ону кыттыбыт дьоннорго үрдээҕин диэн махтанабын. Уонна сайдыахтара диэн эрэнэбин. Бэйэлэрин буочардарын булуохтарын наада, конечно, бэйэлэрин көрүүлэрин таһаараллар эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Саха сахатынан диэбит курдук. Ол билиҥҥи үйэҕэ наар телевизорга, видеонан, ол бу ютубунан иин инстаграмынан көрөннөр үөрэнэллэр дии. Наһаа нохтубаккалар бэйэлэри истэрин ис дууһаларыттан айан таһаараллар эбитэ буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Манан бу чаастааҕы сонуну түмүктүүбүт, тылы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ биһиэхэ бу көрөөччүлэрбит солуннарын ыытан үллэстэллэр, биһиги маны ааҕан иһитиннэрэбит. Билигин эһиэхэ хаартыска көрдөрүөҕүм, манна суруйаллар. Дмитрий Дмитриевич Захаров суруйар идэлээх, элбэх кинигэ ааптара, сыымах олохтооҕо кыһыл көмүс хатырыктаах балыгы булан тутан турар диэннэр биһиэхэ суруйаллар. Дьэ, чахчы даҕаны оттон айылҕа эриэккэс көстүүтэ диэн бэлиэтээн этиэххэ наада. Онтон биһиги социальнай ситимҥэ билэр көрөрбүтүнэн, көрбүппүтүнэн бу Дмитрий айылҕа эриэккэс көстүүтэ диэн төттөрү күөлгэ ыыппыта. Бу олус хайҕалаах дьыала дии саныыбыт. Чахчы оттон киһи көрөргө астык, онна үчүгэй. Дьэ ити курдук биһиэхэ дьикти интириэһинэй холоҥҥутун эмиэ ыытыаххытын сөп. Биһиги хайаан даҕаны ааҕан иһитиннэриэхпит. Онтон салгыы дьэ тускулбут тугу түстүүр эбитий, халааммыт туруга хайдаҕый, бу кэлэр өрөбүлгэ уонна кэлэр нэдиэлэҕэ истиэххэ. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Бастан туран Дьөһөгө айыы сылынан уонна Баай Байанай айыы ыйынан эҕэрдэ буоллун. Сэтинньи ыйга өтөрүнэн бэлиэтэммэтэх сылаас күн-дьыл турар. Ордук киин уонна соҕуруулуу архаа улуустарга. Ол курдук, бүгүҥҥү күҥҥэ Өлүөхүмэ диэки баара-суоҕа 8-5 градус тымныы, Бүлүү эҥэр улуустарга 10 уонна 8 градус иһинэн, Кэлэр чэппиэргэ диэри Дьокуускайга, Илин эҥэр улуустарга, оннооҕор тымныы полюһугар аатырар Өймөкөөҥҥө тиийэ сылыйыаҕа. Оннук улахан сис былыт кэлэн турар. Бу былыт кэлэр нэдиэлэҕэ чэппиэригэ дылы туруо. Веб-камеранан көрдөххө, Өлүөхүмэ, Ленскэй аннынан мууспут уста сытар. Ол гынан Покровскай аннынан муус хойдон устара биллэ бытаарбыт. Бу күннэргэ уу эбиллибэтэҕинэ өрүс турар былааннаах. Онон бу өрөбүллэргэ сис былыт кэриитинэн саха киһитин кыстыкка бэлэмнэтиитигэр үлэтэ, муус ылыыта, муҥха, от-мас тиэйиитэ, идэһэни өлөрүү саамай тоҕоостоох кэмигэр туттумахтаан хааллын. Аны маннык сылаастар кэлиэхтэрэ суоҕа. Сэтинньи ый 18 күнүттэн 23 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Ол курдук, киин улуустарга Киин улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ түөр 11-18 градус тымныы, күнүһүн 10-18 градус тымныы. Онтон кэлэр нэдиэлэҕэ сэрэдэ уонна чэппиэр күн түүнүн 28-27 градус тымныы, күнүһүн 26-29 градус тымныы буолар. Уонна бу субуота өрөбүл күннэргэ хаардаах буолуоҕа. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 10 22 градус тымныы, күнүһүн 15-12 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 30-33, күнүһүн 30-32 градус тымныы буолуоҕа. Уонна бу өрөбүл күҥҥэ күүстээх тыал түһэрэ салҕаланар, ол курдук сөкүүндэҕэ 10-12 миэтэрэдээх уонна бэлиэнньик күн хаардыаҕа. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга эмиэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр түүөт 17 градус тымныы, күнүһүн түүөт 6 градус тымныы буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр диги түүҥҥү өттүгэр сүүрбэ сүүрбэ түүөт, күнүһүн сүүрбэ сүүрбэ градус тымныы буолар. Оптуорунньукка сэрэдэҕэ чэппиэргэ хаардыаҕа. Ону таһынан бу салгын уларыйыттан сибээстээн күүстээх тыал түһэрэ сабаҕаланар. Өрөбүл уонна бэлиэнньик күн сөкүүндэҕэ 10 12 миэтэрэлээх тыаллар түһүөхтэрэ. Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу субуота түүҥҥү өттүгэр 32-31 градус, күнүһүн 22-31 градус буолар. Онтон кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37-35, күнүһүн 32-29 градус буолар. Уонна бу субуота күн манна хаардыыр. Дьааҥы эҥэр улуустарга. Дьааҥы эҥэр улуустарга дьэ бу субуота өрүлгэ түүҥҥү өттүгэр 15-19 градус тымныы, күнүһүн 15-23 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр дэдэҕэ, сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 34-35 градус тымныы, күнүһүн 29-33 градус тымныы, дьэ уонна оптуорунньукка сэрэдэҕэ уонна чэппиэр күн хаардыыр. Аны Халаман дигир эҥэр улуустарга. Бу эҥэр эмиэ субуота күн манна түүҥҥү өттүгэр 14-24, күнүһүн 20-23 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 29-26, күнүһүн 24-23 градус тымныы буолар. Дьэ уонна өрөбүл күн, оптуорунньук уонна сэрэдэ күн хаардаах буолуоҕа. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Манна суббота бу күн түүнү сүүрбэ 8 сүүрбэ 8, күнүһүн эмиэ 28 28 градус тымныы буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 29 30, күнүһүн 29 30 градус буолар. Уонна бу чэппиэр күн манна эмиэ сөкүүндэҕэ 14, 18 метрга тиийэ улахан тыал түһүөҕэ уонна хаардаах буолуоҕа. Аны күммүтүгэр куһаҕан күннэр. Ол курдук сэтинньи 18 күнтэн 23 күннэргэ дылы куһаҕан күннэр диэн оччо суохтар. Арай бу кэлэр сэрэдэҕэ уонна чэппиэргэ 22, 23 сыылаабаллар. Манна 43 баалла улахан эстиилэр буолаллар. Аты күннэр барыта үчүгэйдэр. Онон бу сэрэдэ уонна чэппиэр күн бэйэҕитин харыстана сылдьыҥ. Сайдам санаалаах сахам дьоно. Дьолуону тосхотооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаайына, тумул тыа тойоно, кыһыл саһыл кымньыылаах, бардам туттуу, барылы кэскил, барылаах баай байанай тойон эһэм, бэттэх көрөн мичик гын. Туску. Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун. Аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул. Тускулга аҥаарытын иһин барҕа махтал буоллун. Онтон күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ номнуо бииртэн биир үөрүүлээх солуннар WhatsApp нөҥүө киирэ сыталлар. Маны ааҕан иһитиннэрэбит. Үөрүүлээх солун Амма улууһуттан кэллэ. Ааҕан иһитиннэрэр буоллаххына, Амматтан төрүттээх Эмис нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕун, бииргэ үөрэммит дьүөгэбитин Лариса Васильевна Новикованы, кэргэнин Василий Степановиһы саҥа дьиэҕэ киирбиккитинэн малааһыҥҥытынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун диэбиттэр. Ону тэҥэ истиҥ студенческай дьүөгэлэр көрсүһүүлэринэн эҕэрдэлиибит. Саҥа дьиэ сылаас буоллун, доҕотторгут кэлэн ыалдьыттыыр уйаҕыт буоллун, баҕарабыт чэгиэн, чэбдик доруобуйаны, нус-хас олоҕу диэбиттэр. Олус үчүгэй, бу курдук оттон чугас дьоҥҥутун эҕэрдэлииргит олус үөрүүлээх. Оттон биһиги салгыы кылгас тохтобулга барабыт. Дьэ, бүгүн сулустарбыт тугу түстүүр эбиттэрин салгыы көрүөххэ. Хой, күннээҕи түбүктэргиттэн кылгас да кэмҥэ аралдьыйан ыларыҥ ордук. Толкуйдамматах да быһаарыныыҥ үтүө түмүктээх буолуоҕа. Ахтыспыт дьоҥҥун кытта сибээстэс. Оҕус. Үлэ, урбаан туһунан кэпсэтиилэргэ барсар кэм. Ону тэҥэ инникигин былаанныаххын сөп. Бүгүн үгүс дьон эн санааҕынан салайтарыа. Игирэлэр, хорсуҥҥун түмэн санааҕын эт, тулалыыр дьонуҥ болҕойон истиэхтэрэ. Туох да буолбутун иһин ыксаллаах быһаарыныы, хардыыны оҥорума. Араак, аһаҕас кэпсэтиигэ тугу саныыргын этинэргэ сөптөөх күн, туһата суохха мөккүһүмэ, дьон саҥатын чугастык ылыныма. Хахай, бүдүрүйбүт көммөт дииллэр да үтүө санааҕынан, истиҥ сыһыаҥҥынан араас майгылаах дьону олоххо тардыаххын сөп. Үпкүн, харчыгын бүгүн кэмчилиириҥ ордук. Кыыс. Ыксаллаах быһыыга-майгыга түбэспит дьоҥҥо көмөлөс, сынньалаҥҥа, доҕотторгун кытта көрсүһүүгэ дьиэ кэргэҥҥинээн айаҥҥа табыгастаах күн. Ыйааһын. Кэскилэ суох да идеяҕын өйөөччүлэр баар буолуохтара. Инникитин кэмсиммэт курдук улаханы атыыласпатыҥ ордук. Этиһииттэн, мөккүөртэн куотуна сатаа. Скорпион. Хом санааҕа ылларар түгэҥҥэр сөбүлүүр ырыаҕын истэн сүргэҕин көтөх, сулустар этэллэринэн наҕыллык да сырыттаххына барытын ситиһиэҥ. Истибиккэр барытыгар итэҕэйимэ. Охчут. Кими эрэ өйүөххүн, туһалаах сүбэни биэриэххин сөп, саҥа билсиһиилэр күүтэллэр. Ол да буоллар доҕотторо суох хаалбат туһугар урукку атаскын умнума. Чубуку. Алтыһыаххын, чугасыһыаххын баҕарар киһигин бэйэҥ тэйитэҕин, ону тохтот. Уустук ыйытыыга сөп хоруйу булбатаххына, эрэнэр дьоҥҥуттан көмөтө көрдөс. Күрүлгэн. Сүрэх сөбүлүүрүнэн дьарыктанарга, дьиэ кэргэни дьоллуур тэрээһиннэри тэрийэргэ тоҕоостоох күн. Доҕотторгун кытта сынньалаҥтан дуоһуйуоҥ. Балыктар. Нуурал күн үүннэ. Холку буол. Кылбачыйар эрэ барыта көмүс буолбатаҕын умнума. Баҕарбыт дьыалаҕар ылсарга кими да күүтүмэ. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон санатан эппиппит, бу Белый кролик зоомагазин эһиэхэ анаан онньуонньотор. Маны боппуруостарбын ыйытан саҕалыыбын. Чычаахтары үөрэтэр исписэлиис аата ким буоларый? Бастакы хоруйдаабыт киһи зоо бу зоомагазиҥҥа 1000 сертификат сүүйүүлээх буолар. Биһиэхэ WhatsApp-тар ыытыаххытын сөп. WhatsApp нөмерин экраҥҥа көрдөрөбүт. Онтон бу Белый кролик зоомагазин туһунан сырдатар сэгэтэр эбит буоллаххына, сэтинньи 18 күнүгэр Дьокуускайга Белый кролик 2 зоомаркета арыллаары турар. Саҥа маҕаһыын Бүлүү трагын 5 километрыгар бар Юнимол атыы-эргиэн кинигэр бар буолуоҕа. Белый кролик дьиэ кыылларыгар анаммыт табаар эгэлгэтэ, араас минньигэстэр, битэмииннэр, онньуурдар барыта биир сиргэ бар буолуохтара. Кыылларга анаммыт бастыҥ табаардар чахчы биир сиргэ түмүллүбүттэрэ олус тоҕоостоох уонна табыгастаах. Саҥа маҕаһыын арылларынан сиэттэрэн Белый кролик зоомаркетка сэтинньи 18-19 күннэригэр бары атылаһааччыларга чэпчэтиилэр баар буолуохтара. Итиэннэ 18-19 чыһыаларга атылаһан баран 100 бонустаах картаны ылыаххытын сөп. Ол картанан кэлэр түгэҥэ бион бырыһыҥҥа тиийэ чэпчэтии баар буолуоҕа. Акцияны туһаныан баҕалаахтар Белый кролик сайтка эбэтэр кошелек диэн сыһырыыга суруттарыаххытын сөп. Онтон сэтинньи 18 күнүгэр күнүс 12-ттэн үскэ диэри кырачааннарга минньигэс баата аквагрим түҥэтиллиэҕэ. Юнимолга Белый кролик маҕаһыын арыллыытыгар барыгытын күүтэллэр. Дьэ ити курдук кыайыылаах биир тыһыынчаны ылар, ононтон бастакы хоруйдаабыт киһи наһаа үчүгэй биир тыһыынчалаах сертификат ылар олус үчүгэй. WhatsApp-ка ыытаарын биһиги кыайыылааҕы быһаарыахпыт. Онтон биһи салгыы барбыт Россия үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыската Елена Сергеева Румянцева бэлиэ сааһын көрсөр, охсор чаһыы дуораана диэн Освальд Заградник пьесатыгар олоҕурбут премьераны сүрэхтээри бэлэмнэнэ сылдьар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Нюргяна Егорова барһартан салгыы кэлэр материалга көрөххө. Хаһан да өлбөт-сүппэт рок-н-ролл. Кырдьаҕастар дьиэлэригэр олорооччулар Альберти дьиэтигэр хас бээтинсэ ахсын мустаннар ырыаны-үҥкүүнү оройуттан туталлар. Күннээҕи олох кыһалҕата манна умнуллар. Бу дьиэҕэ кинилэр соҕотох буолбатахтар, дьоллоох, дьонноох курдуктар. Ол эрэн спектакльга көлүөнэ күөн турсуута өйдөспөт быһыыта көстөр. Пьесаны өссө хоруона хамсыгын инниттэн былааннаабыттара эрээри, Саха сирин народнай артыыската Елена Сергеева Румянцева бэлиэ сааһыгар сөп түбэһиннэрэн спектакль сыанаҕа дьэ тахсан эрэр. Мин оруолум буоллаҕына суруллуутунан Пани Конти диэн. Ону буолла биһи бэйэбитигэр чугаһатаммыт Клавдия Егоровна диэн буоллум. Таҥаспын түөттэ олоруттабын. Ону буолла бу били эр дьоннор барыта бу пьесаҕа табаарыстара. Ону оҕотох кини. Ол иһин кини бу кырдьаҕастарга табаарыстарыгар королева. Театр буолан баран элбэх метафора, гипербола, символ уобарастар сценографияҕа туттар малларга көстөллөр. Сыанаҕа бириэмэни бэлиэтиир чаһыы сүрүн миэстэни ылар. Манна дьон эрэ утарсыыта буолбакка, аныгы гаджеттар уонна былыргы мал-сал эмиэ күн көрсөллөр. Освальд Заградник «Соло для часов с боем» диэн биллэр пьесата Арассыыйа араас театрдарыгар көстүбүтэ. 1973 сыллаахха суруллубут тиэмэ бүгүҥҥү олохпутугар эмиэ сытыытык турар. Көлүөнэ көлүөнэни кытта ситимэ ситимнэһэн халгыы көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үгэстэр бара тураллар дуу эбэтэр быстаалаллар дуу диэн холобур ити боппуруоһу бу дьоҥҥо эһэргэҕэ көтөҕүөххэ диэммит. Саха классикатын иһин добоччу турурдум. Онтон атыҥҥа атын эмиэ холобур аан дойду араас суруйааччыларын айымньыларын эмиэ туруоруохтаахпыт биһиги Саха театра. Ол иһин холобур бу сербскэй драматург айымньытын ылбытым миэхэ холобур эмиэ интэриэһинэй бэйэбэр. Мин, мин уолум, мин уолум, Ганя, Ганя диэн. Сыанаҕа саастаах көлүөнэ артыыстары тэҥэ Щепкин алтыс устуудьуйатын бүтэрэн кэлбит эдэр артыыстар оонньууллар. Сэтинньи 18-19 күнүгэр Саха театрын сыанатыгар охсор чаһы тыһыргыыр дуораанын эһиги эмиэ истиэххит. Нюргана Егорова, Байдан Филиппов, Саҥа күн. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон киэһэ ахсын дьэ бары харчы диэн сериалы көрө истэ сылдьар буолуохтааххыт. Бүгүн биһиэхэ судьуктар ыалдьытыы кэллэ. Лена оруолун толорооччу, Үүнэр көлүөнэ театрын артыыската Екатерина Хоютанова. Үтүө күнүнэн. Үтүө хассардам. Дьэ, сериалбыт көстө сылдьар бэйэн көрө сылдьаҕын. Онто бириэмэлэннэхпинэ көрөбүн. Бириэмэлэннэххэ көрөҕүн. Онтон артыыс буоллаҕына маннык икки туох харахсар дии хорохтор була бэйэлэрин онньообут киинэлэрин көрөллөр. Хорохтор олох куота сылдьаллар. Эн ханныкка киирсэҕиний? Ата мин хороҕор көрөбүн, хороҕор эмиэ оннук Көрөхпүн баабаппын. Аха, холоро манна сыыһа инне сыыһа тахсыбыт диэҥин дии. Бу итинне сыыһа ҥарбыт эйиппин кэтиэхтээҕэппин диэбит курдук били сыыһаларбын көрдүүм. Онтон дьэ бу харчы сериал былаана өлбөх паай киһи холобура ити социальнай ситимҥэ да хуруйалларынан, кэпсииллэринэн наһаа олоххо баар теманы таарыйбыттар диэн этэллэр. Һэ, маны эн бэйэн көрүүн холобура хайдаҕай? Бу олоххо кыдьык баар. Баар. Аха. Туохтан хылтаан дьон маннык бу түөкүтнэргэ киирэн биэрэллэрэ санааҕар? Вот эти түөгүннэрбит хаатар наһаа дьиҥнээхтик эрийэллэр дии олох правдоподобный баайы дии. Өссө сахалыы эрийэллэр. Өссө сахалыы эрийбиттэр дии. Мин хатын икки түбэһэликпин. А так былааны үксүн били аҕам хастаах дьоннор түбэһэллэр дии. Били маннык итэҕэйэр баҕайы дьоннор. Ол иһиттэн киирэн биэрээхтииллэр буллаа дии. Онтон бу биһиги хин эдэр хоҕус дьоннор билэбит буллаа дии. Ол иһин инник киирэн биэрэрбит аҕыйах. Аҕыйах. Онтон ити статистика да көрдөрөрүнэн бу Хаха сирэ Россияҕа инники миэстэни ылар диэбиттэрэ. Итинник били түөкүннэргэ киирэн биэрээһин мин билэрбин үһүс төрдүс миэстэҕэ турар эбиппит ти хас ыраһыллааҕыта һэ буолата биһиги ти өс кирбэх били нуччалыы наивнай буоларбытын итэҕэйим итэҕэйимтиэ ха киирэн биэрэрбитин көрдөрөр буллаа. Оттон бу эн оруолун Лена оруолу эбит. Оттон дьэ бу кини элбэх оҕолоох ийэ аһаа тыаҕа олорор. Аһаа дьэ кини бу оруолун хайдаҕый уонна эмиэ тугу эрэ хас биирдии оруол тугу эрэ кэпсиир, туох эрэ маннык кыһалҕаны таарыйар оруол буолар булаачы бу туһунан. Били биһиги Абрамовтар дьиэ кэргэннэһэ хаамай проблемабыт диэн хаччы тиийбэтэ. Наһаа элбэх били ипотекабытын, кредиттарбытын төлүүрбүтүгэр элбэх баай микрозайм ылан биспиппит. Аха кэргэним. Ол иһин барыта хаччы проблемата, хаччыга быстарыы, ити кредити төлүүрбүтүгэр бу микрозайм ылабыт, ону төлүүрбүтүгэр эмиэ ылабыт диэбит курдук. Хаатар Иэстэн иэскэ олоробут. Аха, иэстэн иэскэ олоробут. Бэйэм быллааны полход олоробун, кэргэним быллааны тутууга үлэлии сылдьан аны хаатар атаҕын тоһутан билигин үлэтэ суох хаалан хаалар быллаа диэ. Онтон онно Лена дьэ билигин өй киирэн били урут иистэнэр эбит кини. Ол иһиттэн билин дьиэтигэр ииһин сөргүтээри таҥас тигэн атыылаары диэбит курдук ол ону сайыннараары сылдьар. Отон ник холобура иэстэн иэскэ олорор эти микрозайм диэтин дии элбэх паай бырыһыаҥҥа иэскэ киирэр дьоннор элбэх паай болохтун сөп дии. Холобура эйэхэ дьоннор көрөөччүлэр да хуруйаллара ол социальный ситимҥэ ти олоххо баар дииллэр да. Баар дииллэр. Онна опсанан киинэ туһунан туох анаалаахтарый? Ото киинэбит били дьэ маннык уутугар хаарыгар киирэн эрэр буллаа дии. Пока ото үчүгэй хөбүлээн көрө сылдьаллар. Миэхэ били хуруйалларынан даҕаны эгин аахтаххына даҕаны эгин хөбүлээбиттэр курдук. Көрөн иһиэхпит. Туох миэхэ буллаҕаны тобу көрөөччүлэр эппиттэрэ дьэ бу баһаалыстай Екатерина Хоютанованы ыалдьыттыы аҕалын кини көрүөхпүн истэхпин кини хайдах эбит диэн били эн толорор оруолун дьиҥ бэйэн туох уратылаахтарый туһунан хэҥээрэллэр кинилэр дьа кинилэргэ на бэйэн олоххор хайдахха да бу толорор Лена оруола кини хайдаҕай туох уратылаахтарый баҕар туох эмэ эһигини ситимниир баара буолуо. Ата мин били эми да тэҥ диэхпин хөп но били кини наһаа дьиэҕэ олорон хаалбыт оҕолорго оҕолорго баттанаан диэбит курдук да холобура онтон мин бэйэм били наар били движ Париж диэбит курдук буллаан үлэ хамнас диэн аха кэлбит барбыт диэбит курдукпун хаһан даҕаны инник маннык дьиэҕэ олорбоппун хатаан уһуннук Хэп. Онто кини били наһаа эр олоро муунтуйан иэн хааллаҕа дии. Ол иһин баҕар инник ньиэбинэйдиирэ буолуо. Аны хаатар бу кэргэнэ... Хас оҕолооҕуй? Үс. Ээ, үс оҕолоох. Аха, билин ити кырабынан олоробун диэн. Аха, оҕолорум уже улахаттар аны. Ээ, улахаттар. Аха, икки, икки улаханым, уонна биир кыралаахпын. Кыралаах дии. Онутан кыдьык дьахтар киһитэ дьиэ олорон муунтуйар буоллаа дии, били уйулҕата да баттанара буолуох, тугу эрэ гыныан баҕара илиитэ кыһыйан тиискэ тиийбит диэн курдук. Ситэ эмиэ олоххо баар, элбэх баҕайы ийэ киһи оҥорон хаалар. Били күн аайы биир да биир буоллаҕына киһи эмиэ халайар бат. Аны хаччы хоох, кэргэнэ аны инник туохха түбэспит диye. Кудук ол иһин кинилэр ити ыал туохха ыалга, бу ыалга туох эрэ маннык туох өйдөһүү тахсыбат туга бар да. Бар. Итинник бар диye курдук. Дьэ, хэп оттон дьэ хомойуох иһин бириэмэбит бүтэрэ кэллэ, уоннаттан бу дьэ сериалбыт уутугар хаарыгар дьэ киирэн эрэр диэтин өссө интэриэһинэй буолуоҕа диэн биллэрэҕин. Дьэ, то көрүөхпүт. А мин биир бэйэм хомойоҕун көрбөккө сылдьабын, онтон ити дьон хуруйарынан хайда эрэ Бу тахты интерес үөскээтэ, хайаан да көрүөҕүм, онуттан чахчы киһини элбэххэ үөрэтэр диэтэхпэ сыыспатым буолуо. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон биһиги билигин кылгас тохтобулга барыахпыт, онтон хайаан да көрсүөхпүт. Билигин кылгас угуйук. Эфирге сонуннары көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Москваҕа транспорт нэдиэлэтэ форумҥа улахан өрөмүөн кэнниттэн саҥалыы оҥоһуллубут Черскэй аэропордун арыйыы үөрүүлээх тэрээһинэ буолла. Дьоро түгэҥҥэ дойду вице-премьера Марат Хуснуллин, Ил Дархан Айсен Николаев кытыннылар. Видео сибээһинэн Черскэй бөһүөлэк олохтоохторо кыттыстылар. Санаттахха, аэропорду икки сыл устата магистральнай инфраструктураны сайыннарыы, кэҥэтии национальнай бырайыак иитинэн үлэҕэ киллэрдилэр. Көтөр аал искусственнай бүрүөһүннээх саҥа балаһата 1630 метрэ уһуннаах. Онно уотунан биллэрэр саҥа оборудованиены туруордулар. Итини тэҥэ ууну түһэрэр аһардар ситими оҥордулар. Аэропорт аттыгар кытылы бөҕөргөттүлэр. Саҥа балаһаҕа Якутия авиакомпания сөмөлүөтэ бастакынан түстэ. Аллараа Халымаҕа аһыллыбыт суолталаах эбийиэк национальнай тосхолго олоҕуран тупсарыллыбыт өрөспүүбүлүкэҕэ тохсус аэропорт буолла. Билигин бу порт киириитинэн буоллаҕына Дьокуускайы кытта уонна уопсай территория биһи республика территориятын кытта бииргэ ситим буоларыгар улахан күүс буолар. Бу авиапорт туга бетоннай основаниелаах, ол иһин буоллаҕына манна хас да тип самолет түһэр кыахтанар. Уонна оттон бу биһиги хаамай ыраах Арктический оройуоммут, онно бу самолетта көтөллөрүгэр уонна биһиги территорияны кытта бииргэ сибээстээх буоларбытыгар улахан оруолу киллэриэ. Кэлэр сыл от ыйыттан уоту гааһы туһаныы төлөбүрүгэр өрүһүнэн таһаҕаһы тиэйиигэ саҥа тарыып олохтонуоҕа. Регион бу салааларыгар сыһыаннаах сыана уонна тарыып бэлиитикэтин биэдэмистибэлэр икки ардыларынааҕы хамыыһыйа мунньаҕар ырыттылар. Киэҥ дьүүллэһии түмүгэр салайааччылар кэлэр үс сылга дойду социальнай-экономическай балаһыанньатын сылыктаан туран кэккэ быһаарыыны ылыннылар. Сегодня по повестке рассмотрим Бу кэмҥэ өрөспүүбүлүкэ өрүстэригэр кыһыҥҥы суолу оҥороллор. Хатас Павловскай хайысханан сырыы үс тоннаҕа диэри ахсынньы саҥата, 30 тоннаҕа диэри ахсынньы үһүс дэкээдэтигэр олохтонуо. Бүлүү өрүһү туорааһын 10 тоннаҕа диэри уйуктаах тимир көлөҕө ахсынньы бастакы дэкээдэтигэр көҥүллэниэхтээх. Итиэннэ бу кэмҥэ Мирнэй оройуонугар Таас Үрэх үс кут хайысханан сылдьыахтара. Иркутскай уобалаһыгар Таас Үрэх сэлиэнньэтиттэн Верхняя Маркова бөһүөлэккэ диэри билигин үлэ үгэннээн турар. Ахсынньы сүрбэ күнүгэр диэри үлэни үмүрүтүөхтээхтэр. Алдан өрүскэ 10 тоннаҕа диэри массыыналар сырыылара ахсынньы бастакы дэкээдэтигэр көҥүллэниэҕэ. Өрөспүүбүлүкэҕэ олоҥхону үйэтитиигэ, тарҕатыыга көхтөөх үлэни ыыталлар. Ол иһигэр театрализованнай туруоруу оҕо аймах ортотугар сэҥээриини ылар. Киин куоракка оҕо айымньытын дыбарыаһыгар Эрчимэн Бэргэн олоҥхону көрдөрүөхтэрэ. Манна Айар кут театральнай студия оҕолоро кыттыахтара. Кинилэр ырыаларын-тойуктарын тыыннаах оркестр доҕуһуоллуоҕа. 180 артыыс уонна музыкант кыттара былааннанар. Норуот муудараһын, этэр тыл эгэлгэтин көрдөрөр чулуу айымньы сүрэхтэниитэ сэтинньи сүрбэ түөрт, сүрбэ биэс күннэригэр буолуоҕа. Быйылгы биһиги бырайыакпыт Эрчимэн Бэргэн туруоруута буолар. Бу бырайыак Фонд культурных инициатив кыайыылааҕынан ааттаммыта. Туруорааччы режиссер Айар кут диэн театральный студия салайааччыта Анна Робертовна Санникова. Оннуттан туох диэн этиэхпин баҕарабын, бу быйылгы бырайыакпыт биир сүрүн уратытынан Сергей Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрын кытары холбоһуктаах проект буолар. Онон олох сүрдээх интэриэһинэй олоҥхо туруоруута бу дьоҥҥо-сэргэҕэ көстөөрү турар диэн этээри гынабын уонна барыгытын көрөөччүлэри сэтинньи сүүрбэ 4, 25 күннэригэр ыҥырабын. Үүммүт күн ситиһилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Оттон биһиги салгыы барабыт тимир көлө сымыйа докумуоннарын оҥорор дьону тэҥэ сымыйа докумуону атылаһааччылар эмиэ эппиэтинэскэ тардыллаллар. Сымыйа праваны атын да ирдэнэр сыналаах кумааҕыны быһаарар олус судургу ол туһунан ГИБДД инспектора сиһилии кэпсиир салгыы кэлэр материал көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан күндү Саҥа күн көрөөччүлэрэ. Билиҥҥи интернет үйэтигэр дьоннор албыҥҥа киирэн биэрэллэрэ элбээтэ. Арааһынай тэрилтэлэртэн эрийэбит дии-дии дьэ дьону албыннаан буолары-буолбаты атылыыллар, ол иһигэр суоппар удостоверениетын уонна тимир көллөр докумуоннарын. Саамай тарҕаммыт тимир көллөр докумуоннарыттан тимир көлөр свидетельстволара, техосмотр ааспы диагностическай карталар, страховка бланкалара, суоппар допок свидетельствота, автошколаҕа үөрэммит свидетельство уонна албын суоппар удостоверениетыгар эбии категория эбэн биэрэллэр. Албын докумуоннаах суоппардар өр сылдьыбаттар, тоҕо диэн дааннайдар федеральнай базаҕа киирбэттэр, ол иһин ГИБДД инспектора тохтоттоҕунан базанан бэрэбиэркэлээтэ даҕаны докумуон поддельная тахсан кэлэр. Тутуллубут дьоннор үксүн быһаарбыттарынан интернет нөҥүө аталаспыттара биллибит. Ол иһин ардыгар бу түөкүнү буларга ыарахан буолар. Албын докумуону оҥорор уонна албын докумуонунан туттар дьоннор Холуобунай кодекс 327 ыстатыйатынан эппиэтинэскэ тардылаллар. Сүрүн миэрэтэ 2 сылгалы хааччахтаныы. Албын докумуона атыылаһан туттаҥҥыт, хаччыгытын даҕаны сүтэрэҕит уонна олох даҕаны холуобунай эппиэтинэскэ тардылыаххытын да сөп. Былыр единай электроннай базалар суох эрдэхтэринэ албын докумуону туттарга чэпчэки буолуон сөп. Онтон билиҥҥи үйэҕэ докумуоннар электроннай базаҕа, единай реестрга угуллаллар. Ол иһин албын докумуону быһаарарга олус чэпчэки. ГИБДД инспектора суолга электроннай планшеттаах үлэлиилэр, ол иһин ханна баҕар сылдьан автостраховщиктар, техосмотр оҥорор тэрилтэлэр уонна да атын тэрилтэлэр базаларыгар киирэн докумуоннары барытын бэрэбиэркэлиэхтэрин сөп. Ол иһин онно-манна киирэн биэримэн, бэйэҕит үөрэнин, экзамен туттарын, кыһаллын уонна умнуман атын суол кыттыылаахтарын олохторо уонна доруобуйалара эһиги эппиэтинэскититтэн эмиэ тутулуктаах. Бэйэ-бэйэҕитин харыстаан уонна суолга сэрэхтээх буолун. Күндү көрөөччүлэрбит, онтон дьэ бээтинсэ ахсын биһиги айар кинигэ кыһата биһиэхэ кэлэн саҥа таһаарыыларын сырдаталлар. Бүгүн биһиэхэ судьябытыгар ыалдьыттыы кэллэ. Айар кинигэ кыһатын реклама салаатын салайааччыта Анисия Неустроева. Үтүө сарданан. Дьэ, оттон туох саҥа таһаарыы, туох солун баарый? Бастаан тэрээһиммиттэн саҕалыам. Бүгүн оттон иккис баттах бээтинсэбит буолаары турар. Үс баттах бээтинсэ диэн ааттааммыт биһиги Черная пятницаны сахалыы ааттааммыт бу оҥоро сылдьабыт. Онус уоһэти сүрбэ сэтинньи күннэригэр буола турар. Бүгүн булаттан биһиги бары маһыннарбытыгар оны оптовай халаабытыгар эмиэ буолар. Манна дьэтиэхпин баҕарабын балтараа тыһыынчаттан тыласпыт дьоҥҥо бу кинигэлэр бэлэх барыахтара. Маннык 18 кинигэ бар. Араас үчүгэй кинигэлэр уонна бу курдук харысхал бэлиэтэ эмиэ барыларыгар бэлэх буолуоҕа. Ону таһынан тоҕуһун бырыһыҥҥа диэри чэпчэтии, өссө кубок быраҕан, өссө 30 бырыһыан эбии чэпчэтии ылыахтарын сөп. Оннаттан бу кэмҥэ, бу бээтинсэ кэмигэр биһиги мастер-класстары бэлэмнээтибит. Ол курдук сөпкө аһааһын туһата диэн Варвара Семенова үрдээх үчүгэй кинигэтэ боһотурдааҕыта күн сирин көрбүтэ. Бу кинигэ туһунан кэпсиэҕэ уонна тар хайдах оҥоһулларын көрдөрүөҕэ мастер-класс. Үгүс киһи билбэтэ буолуо тар хайдах оҥоһулларын дии, онно туох туһалааҕын. Уонна ону таһынан өссө бу астрологическай халандаар таххыбыта сүрбэ сыллаах. Олус үчүгэй бу үсүһүн таххар, дьон олус сөбүлээн атлаһар. Карта желаний игин бар бу картатан билиҥи кыргыттарга дьахталларга үрдээх үчүгэй. Ону бу маны оҥорбут Наталья Гуляева диэн астролог кэлэн астропилге оҥоруоҕа. Бу халандаара атласпыт дьоҥҥо. Үрбэт өт сылга туох кэтэһэрин. Онуттан хассын өссө биһиэхэ бу Кухня народов России кинигэбит презентацията сүрэхтэниитэ буолаары турар. Кулаковскай аатынан культура дьиэтигэр үс аҥаар чаастан бу кинигэни дьэ сүрэхтиэхпит. Манна үрдээх үчүгэй розыгрыш буолуоҕа. Бу кинигэни бу күннэргэ атласпыт дьоннор бири суйан ылыахтара. Онуттан быһа биэригэ ВКонтакте эмиэ көрдөрүөхпүт. Онон биһиги социальнай ситимнэрбитин кэтээн. Онуттан саҥа таһаарылардаахпыт биллэн туран ол курдук үрдээх үчүгэй бу Алтан Сарын тоҕус этиҥ тойуга диэн кинигэтэ күн сирин көрдө. Бу кинигэҕиттэн Алтан Сарын айымньылара, хоһоонноро, кэпсээннэрэ, ону таһынан кини туһунан ахтыылар уонна кини ыстатыйалара киирдилэр. Оттон бу чаҕылхай кылгас кэмҥэ үрдээх элбэх үлэни оҥорон хаалларбыт, биһиги учуонайбыт, саха тылын сайдыытыгар үрдээх элбэх кылааты киллэрбит киһи буолар. Онуттан билиҥҥи современный дьоннор диэххэ дылы омук дьонун дойҕоҕун аахпакка бэйэбит сахабыт сирин чаҕылхай дьоннорун олоҕун дьаһаҕын билиэхтээхпит. Маннык кинигэлэр биһиэхэ куруктахха тураллар, онуттан ылан ааҕын диэммин ыҥырабын. Оны тахана то урукку эре кем чалхай жоннору болбакка билиңи кем чалхай жоннору эме киниге тахара тураллар. Ол курдук Игорь Игнатьевич Николаев тен бу Верховный сукка өркемге үлеләбит киһи билигин тымия үлетин салгы сылдьар. Бу биһиги сахабыт сиригер суд системетер дәхәлбәк үлени камнаһан орбут киһи болар. Ону бу киһи же олоҕун тухара ханнык биллер көстөр дьоннору кытара алтыспытын манна суруйар. Бэйден олоҕун туһунан аны кини чугас дьоннору ахтылары киирдилер. Олус эме интирехине киниге диэх көһөп. Кини хайдах бу олоҕу көрөрүн эме үллестер. Онуттан бу кинигени эме ылан ааҕын, билиҥҥи кэм чалҕа дьон эмиэ тугу саныылларын, өйдөрүн ханааларын билсиҥ. Онуттан үрдээх элбэх билигин дьэ оҕолорго аналлаах дьарыктыыр тэтэрээттэр тахатыраллар диэн ааспыкка эмиэ эппитим дии. Ол курдук бу өссө икки оҕону дьарыктыыр тэтэрээттэр таҕыстылар. Бу олох кыра хаастаах оҕолорго уһуйаан даҕаны үлэһиттэригэр, төрөппүттэргэ даҕаны, бээлэргэ, эһэлэргэ даҕаны оҕолоргутун ылан сахалыы дьарыктыыр санаалаах эбит буоллаххытына бу тэтэрээттэри ылын. Уонна бу көмүс ньээкэчээн диэн эмиэ олох кыра хаастаах, биир үс саастаах оҕолорго уһуйааннар игин бааллар дии олох дьаһал оҕолорун иитэр үөрэтэр кинилэргэ анаан эмиэ үрдээчүй программа хайдах оҕону кытары дьарыктанар туһунан. Оттон ордук уһуйаан үлэһиттэригэр анаан таҕыста. Ол курдук аттан биһиги хара бээтинсэбитигэр бааттаах бээтинсэбитигэр бүгүн күүтэбит. Покровскай тракт 7 километригэр 6 дроп биирдьиэтигэр уонна бука бары маҕаһыыннарбытыгар биһиги куоракка хас аҕыс маҕаһыыннаахпыт, ону таһынан улуустарга өссө аҕыс маҕаһыыннаахпыт. Ол курдук Майаҕа, Уус Алдаҥҥа, Ытык Күөлгэ, Чурапчыга, Сунтаарга, Үһэ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ, Ньурбаҕа кинилэр олохтоохторун ыалдьыттарын эмиэ хара бээтинсэҕэ күүтэбит. Онуттан биһи саайпытыгар чэпчэтии буола турар. Ол курдук онус чыһылаттан хүрбэт өккэ ярах күн ахсын, онтон киирэҥҥит тоҕуһун бырыһыҥҥа диэри чэпчэтиилээх кинигэлэри ылыаххытын сөп. ayar.ru диэн аадырыска киирэҥҥит босхо тирдэн биэриэхпит. Ол үчүгэй Дьанисе кэлэн бу дьэ саҥа таһаарыылар тустарынан, ону тэҥэ туох тэрээһин ыытыллаары туралларын кэпсээбиккэр, сырдаппыккар барҕа махтал буолан. Онтон күтү көрөөччүлэрбит айар кинигэ кыһата саҥаттан саҥа кинигэ таһарар, онно кинигэ эрэ буолбакка, үрдээх интириэһинэй тэрээһин эмиэ буолан аһаллар. Ити олус үчүгэй кинигини ааҕан, кинигэ таптаан, кинигэ элбэххэ үөрэтэр, толкуйга түһэрэр. Салгыы кылгас тохтобул. Күнү көрөөччүлэрбит, онтон зоомагазин Белый кролик оонньоппут оонньуутугар дьэ биһиги кыайыылааҕы булан ыллыбыт. Татьяна Елизарова сөптөөх хоруйу хоруйдаата, орнитолог диэн саамай бастакы хоруй киниттэн кэллэ. Онон оттон Татьянаны эҕэрдэлиэххэ, оннотон бу бириискин биһиги бу зоомагазин Белый кроликка ааккын нүөмэргин ыытыахпыт, эйигин кытта хайаан даҕаны сибээс тиһиэхтэрэ. Дьэ ити курдук кыайыылааҕы быһаардыбыт, онтон биһиги салҕыы барабыт. Сэтинньи 22 күнүгэр Балатыан Ойуунускай аатынан Саха театрыгар айар тосхоллоох хоһоон куттаах ырыа тыллаах Александра Жиркова Дьүөрэл айар киэһэтин төбүрүөннээх түһүлгэ буолаары турар. Ааптар айымньыларын Олоҥхо театрын эдэр артыыстара сайдам санааны сатыылаан, ыллам ырыаны ымыылаан ыллыахтара. Киирбит үп-харчы байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар ананар. Сиһилии кэлэр сюжетка көрөххө. Дорҕоон дойду түһүлгэтэ. Ырыа айааччы, хоһоонньут Александра Жиркова дьүөрэл ырыалара бу күннэргэ тыыннаах доҕуһуолунан лыахтыы көтөллөр. Сэтинньи 22 күнүгэр буолар бастакы айар киэһэтигэр бэлэмнэнии үлэтэ күөстүү оргуйар. Кини 1957 сыллаахха Уус Алдан улууһун Бэйдиҥэ сэлиэнньэтигэр күн сирин көрбүтэ. Саха судаарыстыбаннай университетын биология-география факультетыгар үөрэнэ сылдьан ырыаны аргыс оҥостубута. Күн бүгүн икки оҕо күн күбэй ийэтэ, биэс сиэн эйэҕэс эбээтэ. Ырыаларын, хоһооннорун, мелодияларын барытын бэйэтэ айар. Үксүн үлэлии, хаама сырыттаҕына иэйиитэ уһуктан эмискэ ырыа айыллан кэлэр эбит. Онтон мин оҕо ааспыттан ырыаны наһаа сөбүлүүбүн. Сарсыарда уһуктуохпуттан киэһэ утуйуохпар дылы наар бэйэм бэйэбэр ыллыы сылдьар этим. Онтон ырыа матыыптара син түрдүнчү наһаа истэхпинэ киирэр буолбуттара. Ол саҕаныттан нотаны билбэппин, диктофонум суох, ол иһин оннук ааһан иһэр этэ. Сурукка-бичиккэ хаалбакка тиһиллибэккэ эрэ. Онтон 2015 сыллаахха Кыыһым диктофоннаах эргэ iPhone телефонун биэрбитэ. Ол биэриэх тылата онно ыллаан иһэр этим киирбит ырыаларбын. Онтон бу түмүллэн бу күҥҥэ 200 ырыалаахпын. Дорҕоон дойду салайааччытын Герасим Павловы Дьарааһыны кытта «Күннээх ыллыктарым» диэн кинигэтэ билиһиннэрбит. Дьарааһын кини хоһооннорун сөбүлээн хас да ырыаны айан таһаарбыт. Кэлин ааптары кытта билсэн, ырыаларын истэн баран ыкса үлэлэһэргэ санаммыт. Дьүөрэл ырыалара киниэхэ уратытык киирбиттэр. Хаамай сэҥээрбитим диэн саха тыына бар. Кини хоһоонноругар, ырыаларыгар. Бу кини хоһооннорор айбат бу ырыалардаах. Ол ырыаларын буолла бу билигин бу күннэргэ Саха театрыгар, Саха театрын сыанатыгар бу олоҥхобут театрын ырыаттарын, артыыстарынан ыллатаммыт дьоммутугар сэргэбитигэр билиһиннэрээри гынабыт. Уоннаттан оҕолор наһаа үчүгэйдик ылыныллар ырыаһыттарбыт. Бу бу хайыҥаттан үөрэтэ сылдьыбыт. Кэнсиэр уратыта бүүс-бүтүннүү тыыннаах доҕуһуол аргыстаах. Хас биирдии айымньы көрөөччү кулгааҕын сымнатарын туһугар бастыҥ музыканнар уонна кинилэр инструменнара көмө буолаллар. Олоҥхо тыйаатырын труппатын сэбиэдиссэйэ, режиссер көмөлөһөөччүтэ Василиса Алексеева аан бастакытын улахан сыанаҕа тахсаары сылдьар эбит. Бу ырыаны буоллаҕына сайын миигин Дьарааһын бу Дорҕоон дойду түһүлгэтигэр ыҥырбыта. Уонна биһиэхэ маннык ырыаһыт баар, бу, бу элбэх биһилэх ырыалардаах, матыыптардаах диэн көрдөрбүтэ. Уонна Олоҥхо театрын артыыстарыгар бу маны оҥорон түһүлгэ оҥоруохха диэбитэ. Аны буоллаҕына мин оччолорго Олоҥхо ыһыаҕын кэнниттэн кэлэ сылдьар этим, онтон ылыстахпыт дии. Уонна онтон буоллаҕына маннык талбыппыт ким ханнык ырыаны хоһоону хайыырый диэн да. Аны ыра санаа диэн ырыаны көрдө көрөөт сөбүлээбитим. Оны хайдара мин дууһабар бэйэтигэр наахытар этэ, оны көҥүл баай, хайдара үчүгэй баай ырыа. Бу кэнсиэркэ киирбит үп анал байыаннай дьайыыга сылдьар биир дойдулаахтарбытыгар ананыаҕа. Сахалыы ырыаны таптааччылары, сэргээччилэри ураты сылаас тыыннаах кэнсиэри көтүппэккитигэр ыҥыраллар. Онтон ханнык баара көрөөччү концертка кэллэҕинэ үчүгэй истиҥ ырыалары истиэн баҕарар. Онон кэлэннэр ол оннук санаалаах кэлиэхтэрэ даҕаны уонна ол кэлбиттэрин кэмсиммэккэ барыахтарын баҕарабын. Ыллыыбын мин эмиэ ырааһы ыралаан, кэрэмэн кэскили дьылҕабар ыҥыран. Ыллыыбын, олохпун үөрүүнэн алгыстаан. Бэрт сотору сэтинньи сүүрбэккис күнүгэр Былатыан Ойуунускай аатынан Саха тыйаатырыгар айар тосхоллоох хоһоон тыллаах ырыа куттаах Александра Жиркова дьүөрэл айар киэһэтэ көрөөччүлэрин түмэн сырдык санааны саҕыаҕа. Аскалон Семенов, Байдам Филиппов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ураты тэрээһин буолаары турар эбит, оттон көтүппэккэ көрүөххүт диэн бигэ эрэллээхпит. Оттон күндү көрөөччүлэрбит, биһиэхэ дьэ бу сотору буролу сылдьар клип аһиэханаан сүрэхтиэхпит. Бүгүн студиябытыгар ыалдьытыы кэллэ Эстрада художественнай театрын артыыһа Юрислав Кольтеров. Үтүө асыр. Үтүө асырданна. Дьэ, көрөөччүлэргэр хаҥа клибы сүрэхтээри сылдьаҕын, онтон бу клип үлэтэ хайдах барбытын туһунан сиһилии кэпсэтиэххэ. Клип үлэтэ буолла бу хайын атырдьах ыйыгар уһуллубута. Опуска бар сылдьаммын. Эмискэ маннык дьиҥинэн ырыа оҥоһуллубута эрдэ. Ырыа оҥоһуллан хыпта хыппытан онтон токуйдааман чабараммын. Клип устар эппин яхан аға кэлэммин атырдьах ыйыгар тиийэн еще байтик дойду бар бээтигэр Үһэ Бүлүү улууһун Өргөт нэһилиэгэ. Өргөттен онно тиийэн бидде. Доҕорбунаан клипмейкер, оператор Ион Ивановтун мэ Хаҥалас төҥүлүттэн дьаруол Ион Ивановтун тиийэн еще байтик устан кэбиспиппит. Онтуга бит бу силигин хитте, дьон herге дьүүлүгэр тахсар. Вот, онаттан Бу ырыа тылын, матыыбын ким Бу ырыа тылын буллаҕына урут Ратаус ийэм буллаҕына ыыппыта Евдокия Гаврильева диэн хоһоонньут хоруйан хоруйбут хоһооно. Оны дьэ бидде театрга олороммут киэһэ гитараны тырыҥкытыы булахпыт төнньубут, ыллыыбыт, туойбут, онно хоруйаатыылардахпытына коллегам Саха Республикатын культуратын туйгуна Анатолий Горохов киирэн кэлэн тугун аҕатый диэн киирэн тырыы хоруйаатыыларабыт. Алың романна диэн. Чэй байтын боростой байт мелодия хоруйан кэбиспит түргэн байт. Антарга я чочуян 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 еще байтын хоран тахаран мен хөбүлээбитим разы тута. Хөбүлээн бараммын бу мелодияны аллыр эппин диэн хараммытым. Онон буоллаҕына Евдокия Гаврильева исүрөппүттэн махтаныам этэ. Ырыа тылын иһин коллега бар Толя Гороховка эмиэ махтал матыып иһин. Наһаа Ото бу дьэргэ ахтылҕана диэн дии, бу эмиэ көрөөччүлэр эмиэ хаддара маны сэргии истии буолуохтарын сөп дьэргэ диэн дьэ бу туох тыла диэн бу туһунан. Дьэргэ диэн собственно билэтиллэр диэ. Дьэргэ көстүүлээх үчүгэйдэһэр диэбит курдук диэ. Ону була биһиги өргүөппүтүгэр дьэргэ диэн түөлбэ, дьэргэ диэн эбэбит баар, улахан эбир дүөр олоробут. Ити барыта дьэргэ буолар. Дьэргэ ол түөлбэ, өргүөт түөлбэтэ. Элбэх көлүөнэ улааппыт, оонньоон көрүлээн ааспыт сирэ буолар буоллаҕа дии. Сырдык үчүгэй үтүө көстүүтүн иһин дьэргэ диэбиттэрэ буолуо. Ол үчүгэй оттон дьэбээн бу Ярослав эмиэ айар үлэҕэ туох былааннаах сылдьарын буолуо диэт истээччилэргэ кырдык хэгэтэн кэпсиэххэ театрга туох холун баарый баҕар Театрга үлэ көстүү оргуйар. Күн-түүн хаҥа араас проекттар, концерттар оҥоһулла тэриллэ тураллар. Онтон бэйэм будущем ата бу хаҥырыылартан оҥортоон, дьоҥҥо эргээҕэ химитирэддин иһэр былаам диэ. Оннуттан биир улахан былааным диэн анаа соттон айар кэнсиэр оҥорбут киһи диэн. Баҕаһан алаахпыт. Мана куоракка улахан түһүлгэҕэ. Тон хайдатын иһэн буллаа дьэ. Үчүгэй, онтон бу клипкытын ханна дойдугар уһуллу? Дойдубар тиийэн аха. Хайын муораттан кэлбитим. Опускаптан муораттан кэлэн маҥайдах эрэ төбөбөр охсуллан киирбит онно. Хайдар аны Ион эмиэ иллэҥ бааһы дьар этэ. Ана телефоннаабытым, телефоннаабын кытары хайда тута. Хөбүлэһэн кэбиспит онно. Сразу айаннаабыппыт. Онуттан бу клибы били бэйэм из сүрэхпиттэн, из духобуттан, бэйэм баҕа санаабыттан, бэйэм кыахынан оҥорбут клибым диэхпин. Ээ, ол үчүгэй. Аха, бу клип хайдах уһуллубут түгэнин көрөбүт, олус интириэһинэй. Дойдугар тиийэн уһуллуон. Дойдубар бээтигэр тиийэн, дьоммун күөх сайын. Күөх, дьоммун ровно хата бу бу сир дойду хагдарыйар хагдарыйын аҕай иҥнигэ иннигэр устан кэбиспиттэ. Оннуттан били били дьоммун сэргэбин ди өргөтүм били олохтоохторун көрдөрдөҕүм де клиппар. Онуттан өргөтүм айылҕатын, көстүүтүн, дьүһүнүн, бодотун барытынаттан бу клипка тиспиппит. Наашич. Онон та элбэх хаос материал устууппут үчүгэй байтык. Онуттан Ин дьомму эргэбин киллэрэ сатаабытым. Төһө өр уһуллубутуй? Эн чаас үс күн иһигэр устан кэбиспиппит. Түргэн баайта. Бартын олох спонтанно маннык токуйду токуйдубут. Разы же маннык гыныаха не гыныаха диэн. Ион там профессионал булла ди. Оннук элбэх элбэх клип устубут ол. Почти баһаҕа өрүн клибин бардын ион доҥорбут булду диэххэ булла. Ол иһин били киһи даҕаны разы өйдүүр ион тута. Бу маннык устуохпун баҕарабын, маннык өдөрүөхпүн баҕарабын. Аа, раз, да, оннук диэн разы тукуйду дьэр, онно били кадрга хайда киириэхтээн көрөн киирэн баран буллааччы. Онон наһаа астынным дуоһуйдум диэхпин баҕарабын. Бэйэн астыннан. Наһаа астынан. Онон бу дьоммор сэргэбэр бэлэҕим диэн. Бэйэм ааппыттан ис сүрэхпиттэн бэлэҕим. Алыс үчүгэй, дьаттан билигин күнү көрөөччүлэрби буролу дьар саҥа клибы көрүөхпүт, оннотон бүгүн биһини кытта бииргэ буолбуктар барҕа махтал, оннотон дьэ бу Юрига эмиэ барҕа махтал. Юрславка, аха, бырыстыгынан, онуттан өссө даҕаны айар үлэн ти эттин дии баҕар айар биэчэрбин оҥоруом, киһэбин оҥоруом дии, оннуттан саҥаттан саҥа ырыалары эмиэ күүтэбит, айар үлэҕэр эмиэ ситиһиттэн ситиһиини. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа клип дьэргэ ахтылҕана бары көрүргүтүгэр оннуттан болҕомтолоохтук көрүөххэ, онно көрсүөххэ диэри диибит. Дьэргэ эбэм кырдала Онньон аспыт оҕо саас Түмсэн аспыт хонуута Үктэл буордун сып-сылаас Дууһаларын түгэҕэр Дойдуларын ахтылҕана Олохторун устата Аспатаҕа бар этэ Манна хаста көтүөнэ Күлэн оонньоон аспыта Куорсун анньан кынаттанан Дьоммут суолунан өссө үөһэ дабайан үүнэн сайдан истиннэр. Дьэргэ мүөттээх.